Thunget nuam i sa hia le guai? Nuam i sa hia? Topa tawh kiho nuam i sa hia le? I biakbin khut le lamto zizia, Shalom kici khawm dih ni ei. Zingsang pha kipaih khawm ni ei. Khat, nih, thum. Shalom. A ngaih zaw lai-in Shalom. A ngaih mahmah in Shalom. Tun Pasian kammal ngaih cihtakin a ngaih in simkhawm ziahziah ni na. Tu zingsang Topa kammal i lungngaih khop ding Matthai a lian 5, a neu 1 panin ah 12 kikal khawng hi kha in ci. I vekpi-in a lemkhawm ni le. Thunget hong makaihsak Pa Thuam Pau hi zongin ah, backup te nakpi tak thupi hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho, Matthai a lian 5 a neu 1 panin ah 12 tan maw? Guai, i aw i sinna a ngaih khia mahmah na simkhawm ziahziah ni. I muh kim a leh Matthai a lian 5 a neu 1 pan simkhawm ni. Khat, nih, thum. Jesu in tua bangin mihon tampi tak a muh ciangin mualtung lamah kahto in tusuk a, a nungzuite zong ama nai-ah hong tu uh hi. Tua ciangin a kamka in amaute tungah thuhilh ding kipan a, thuphate, kha thu lamah zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Dah in a thum a tau mite Pasian in amaute hehnem ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. A lungnem mite in Pasian ciamsa leitang ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Pasian deih teng sep ding a hanciamte Pasian in lungkimna ngahsak ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Midang a hehpih mite tungah Pasian in hehpihna pia ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Kilem nading deihin a hanciam mite in Pasian tate cihna ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Pasian deihna bangin a gamtat manin bawlsiatna a tuak mite vantung ki-ukna sungah a omte ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Midangte in keima hangin a man lopi-in hong simmawhin hong bawlsiat, hong gensiat uh ciangin thupha ngah mi na hi uh hi. Note adingin vantungah thaman lianpi hong kikoihkholhsak ahih manin tua bang na tuah uh ciangin nuamin na lungdam un. Note hun ma-a kamsangte zong tua bang mahin a na kibawlsia ngei ahi hi. Amen. Tuni hih i simkhiat Pasian kammal i pawlpi ah Bible study dingin zong nih vei thum vei bang zong kizang khin ngel kha in ci-in ah, ahi zongin ah tu kum thak a ding ahi zongin ah, tu zingsang a ding ahi zongin ah, tu kal sung a ding ahi zongin ah Topa'n hong hopihna kammalte Topa'n hisak ta hen. Bible study i pai ma deuh in ah, nungkal in ah, anpal nipi nuamtakin ah i zang a, nakpi tak lungdam. Pawlpi mite tung panin ah, a diakdiakin ah siate, pastorte in ah thupha tampi ka sang uh a, ka lung uh dam mahmah hi. Topa Pasian in pawlpi mimal khat kim, sepna bawlna, i lote, i company-te thupha hong piaksak ta hen. Amen. I sumnakte thupha hong piaksak hen la, i zoninna, i vaihna ah lawhcin daupai gualzawhna hong tungsak ta hen. A diakdiakin ah anpal i cih pen, i ansalte, lenggah zubelte ah Topa'n a dimlet tawh kisai pen anpal, anpal hi. Halleluiah. A dimlet lungdamna, a dimlet mit pana hong luangkhia dahna khituite hi lo in ah, sunglamah lungdam luatna pana hong phulkhia lungdamna khituite Topa'n luangsak ngiat ta hen. Biakpiakna na lui sialsial in ah, Topa maipha ngah ing, maipha sungah kalsuan ing, ka maipha ngah hun hong tung den hi, Jesu Khazih hangin ci-in ah, Topa sungah kimuan ngamna, a dimlet, overconfident i cih bel Pasian pha lo a confident hi a, overconfident i cih bel Pasian pha lo a ei pil ei siamna, i u i nau i tanau i beiphungte muanna hi a, ahi hang Jesu muanna sungah overconfident om lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin a dim le cihna mun ah ken bang na la ka hiam cih leh, anpal khawng ka piak tak ciangin ah, Topa ka muanna zong dim len ngiat ding. Halleluiah. Mite tawh kibang ngiat lo ding. Joshua le Caleb sungah Topa in excellent spirit ci-in ah na guan hi. Gam en dingin na sawl ahih manin ah mi 12 kipaisakin ni 40 en uh a, a muh kibang, a tam hun uh kibang, a zan tam hun uh kibang, a omna mun uh kibang napi-in hong ciahpih uh news kibang thei nawn lo hi. Ahi hangah Joshua le Caleb sungah Topa in bang guansak hiam cih leh excellent spirit guansak hi. Halleluiah. Bang na na la ka hiam cih leh, i muh kibang, i zak kibang, i kikhopna mun kibang, i tutna mun kibang, i pawlpi ZCA, ahi zong Topa in a lamdang diak a lunggulhte sungah hong pia thei hi. Halleluiah. Dena Pa Thuam Pau in a khiatna nei takin thunget makaih kawmin ah hong pau ziahziah in ah thupi sa ing. Topa tawh lungdamna na ko ing. Halleluiah. Biakinn sung i tunna ciang i tutna zong Topa thupha hi mah a, ahi zong a thuk zaw om lai hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuna i Lai Siangtho sin dingah zong tampi tak hong kizomsuk ding ahih manin, limtakin ah hih Lai Siangtho tungtawn tukum i lungsim puakzia ding, Pasian mai bangci zon ding, Pasian ei bang lungtang hong pia nuam cih tampi tak hong kilangsuk ding mawte. Hi-in ah simkhawm ding hi hang. A diakdiakin ah anpal nipi ni hangin nakpi tak lungdam nuam mahmah ung. Topa Pasian a dim le sepna bawlna sumbawm paibawmte, bank account-te ah Topa a dim len musak ngiat ta hen. Halleluiah. Na sumbawmte bang thupha na pia inla Topa, pek khat lai bekbek hi nawn lo. Halleluiah. Pek nga lai 10 lai ka zat nop hun hun in zang ziahziah ding, thangzat ding hi lo. A kulna munah 10, 20, 50, 100 ka zat ding omsak in. Nang thu hi ci-a a um ngam ngiat in Topa'n thupha hong pia ta hen. In ah nakpi tak lungdam. Khai le i Lai Siangtho ah pai kik ni in ah. Tang khatna en pah ni leh, Jesu in tua bangin mihon tampi tak a muh ciangin, verse by verse in ah i hih theih zah in hih suk pak ni in ah, a background gen ding tampi tak om in ah, ahi zongin ah i hun hong bei ding ahih manin ah, na en lecin Jesu in bang mu ci ei ta? Mihon tampi tak a muh ciangin ci. Khristiante, Jesu Khazih nungzuite i mitmuhna nakpi tak thupi hi. Khathak thunget ni thum sungah i Bible, i Lai Siangtho simnate sungah i mit pen i pumpi a ding khuavak ahih manin ci. I mit a mial le i pumpi a ding zong hoih ngiat lo, thusia tawh kizom pah lian ding. I mit a vak leh lah i pumpi buppi a dinga thupha, thuhoih, thunamtui tawh kizom ding ci ngiat. Halleluiah. Tua hi tak ciang i muhna, i zakna, a diakdiak i muhna, tutung i Bible study tungtawnin Topa in i muhnate khat veivei hong siansuah zel ta hen. Halleluiah. I nu i pate khat veivei kimukhial thei hi, nungak tangvalte a dingin. Nute pate a dingin i tate kimukhial thei hi. Sia siamahte a dingin i upate, i nupi makaite, khangno makai, worship team-te, i muhna nakpi tak thupi hi. Tua mah bang pawlpi sungah kipia khia media-te, musician-te zong, i siate ci-in ah i muhna nakpi tak thupi hi. Tuni-in i muhna pen ei deihna bang hi lo in, Kha Siangtho ama deih bangin, ama muh bangin hong musak ta hen. I Lai Siangtho simna Jesu in kuate muh hiam cih leh, mihonpite a muh ciangin ci. Halleluiah. A muhna in amah pen gamtangsak lian hi. Dingsak to maw, ke thosak to maw, koi lamah zuansak. Tuni-in i mitmuhna pen nakpi tak thupi hi. Mihon tampi tak a muh ciangin ci. Koi lamah kahto ci ei ta guai? Mualtung lamah kahto hi ci ei ve. Mual i hih leh mualtung i cih pen i Lai Siangtho sungah mual tampi tak om. Bible dictionary-te khawng en lehang, Moriah mual i cih, Abraham in ah biakpiakna lui ding tak ciang huak kuamah paisuk inla biakpiakna hong lui in ci lo. Mualtungah kahto inla ci. Mosi kiangah mualtungah hong kahto inla nang tawh hun la ni ci Pasian tawh. Tua khit tak ciangin ah Noah kiangah singsu inla mate, mualtung lamah tembaw lam in ci. Haggai kiangah ka mite biakinn sia lua ta hi, singte sui uh henla mualtungah kahto inla kia dingin ah biakinn lam un ci. Tua hi tak ciangah mualtung i cih pen i Khristian nuntakna sungah thupi mahmah. Lai Siangtho sungah mual i muh sialin ah dictionary tawh en ding hang a, a khiatna na nei a hamtang ding hi. Sinai i cihte, Moriah i cihte a kipan, Carmel i cihte a kipan, Zomite zong Carmel mual nei. Koi teng pana hong pai? Lai Siangtho pana hong pai hi. Elijah in a gualzawhna na lakna Topan kei nungta takpi ing ei ci-in ah leitunga pilna siamna a tuamtuamte tungah ama gualzawhna a na lahna mual mate. Tua man Jesu zong mualtung lamah paito ci ngiat. Halleluiah. Mualtung etsakna tua le bang hi ding? Mualtung i cih pen Topa presence. Miamau dawi ci Topa tawh kitalsikna mun etsakna hi ci-in a Lai Siangtho siamten na kan uh hi. Tua ahih manin ah mualtungah kahto in ah, tua khit tak ciang tusuk in ci. Mualtung lamah kahto in tusuk a, a banah en ding hi lehang, a nungzuite zong ama nai-ah hong tu uh hi ci. Hih lai munah Jesu in nungzui nei manin a nungzuite zong ama nai-ah hong pai uh a, tusuk uh hi ci. Tunin eite pen pastorte nungzui, siampite nungzui, bishopte nungzui dinga Lai Siangtho in gen lo in ah, Jesu Khazih nungzui ding. Halleluiah. Hih lai munah nungzuite a zuihpa uh, a siapa uh tawh kinai in ah, ama kiangah ready den. Lai Siangtho siamna ka nutak ciangin nungzui khat i nature ding hi a, ama i omzia ding pen a siapa tung panin ah a thuk taka sin ding, ka siapan bang hong gen ding cih pen lungngai den in ah pangkhol den. Nungzuite in ah Jesu mualtungah kahto ta ei, tusuk ei tun, oi a kamkak ei ci-in ah amau en tinten den uh hi ci. Tunin nungzui i vekpi a nungzui vive hi hang. Halleluiah. I Topan bang gen hiam? I Topan bang thu hong gen nuam hiam? Tuni bang phuanpiakna revelation hong pia nuam hiam ci-in ah i bilte lip a, i mitte a lip den dingin Topan hong lunggulh hi. Halleluiah. Tua mah bangin den a i thungetna om mah bangin i siate tung panin bang luang ding, i worship makaite tung pan bang luang ding, bang hopihna tuni kia ding om tam maw ci-in ah Jesu na in ah ama kiangah tua i bilte i lip ding pen tuni in ah i sinna tungtawn ah kigen nuam hi hang. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Nihna, tua ciangin a kamkai in amaute tungah thuhilh ding a kipan a, thuhilh ding kipan a, a kamkai in ah thuhilh ding kipan a, pau lopi a thuhilh cih bang om thei lo hi. Thungente kiangah zanin ka na gen a, Topa tawh a kiholim ngiatngiat thei mi khat in ah midangte zong holimpih ngiatngiat thei ding hi cih pen tu kha sungah Topan hong telsak thak hi. Halleluiah. Na tate tawh, na nute tawh, na u na nau tawh, na sipuai i vai hih bangbang lo a a kikum hiathiat thei ding Topan thupha hong pia ta hen. Vision te share hiathiat thei a, Pasian tawh holim, Pasian tawh hun a la hiathiat mite in ah midangte tungah zong maw taw, hun la thei ding hi, tha pia thei ding hi. Tua dan hi lo deuh ding hi ve aw, ngaihsun pha sin aw. I tate tungah nang tu zingsang Sian Lun a laibu tawm hong kisiasak in ah, ka mai-ah dingsak in ah na gen kai ve hia, Sian Lun zong maw te Sian. Ina, Sian na heh ciang nuam zaw maw, na nuih ciang nuam zaw ka cih leh tel ciatciat, ka nuih ciang nuam zaw. Tua leh papa in ah hong tai laitak nuamsa zaw maw, i kikholh laitak nuamsa zaw? I kikholh laitak nuam zaw. Mate. Tua hi tak ciangin thuhilh ciangduai tawh hong kihilh thei. Pasian in zong hong sat sese kul masa lo in ah thu tampi tak hong muam thei hi. Halleluiah. Thu tampi tak hong muam thei hi. Topa khephungah ei bel khat veivei Topa khephung khawng i tung takpi hiam thei lo. Ei teng peuh kibuaipih thei hi zanzan hi hang. Topa mimal khat mimal thang hopih ta hen. Topa maipha zong khawm ci pen Topa a thupi pen hi a, halleluiah. Topa kiang pan i ngahte share khawm ding hang a, mawhnate kimaisak ding hang a, tua thupi hi a, a hiang khat veivei Topa khephung pan i ngah pen midangte ding a na khawng na suak thei a, mite khawng peuh kikhen thei a, pawlpi khawng peuh gawm sangin peuh ngaihsutna tuam dangdang khawng peuh kipia thei zanzan a, kha pil vet lo cihna hi. Ahi hang tuate munah tuni in ah a diakdiak Zomite pen kidawm mahmah ding Topa'n thupha hong pia ta hen. A hangin a Zomite pawlpi lian om thei mahmah lo. Tu laitak lai pai ziahziah lai ding ahi ve. Sia Thang Tawngte, Sia Mah Ruth te, Sia Philip ten Far East ah worship makaih ziahziah in ah, min se huansa mahmah, lai pan a en pen 350 bang pha hi ve tu zingsang. Thupi sa mahmah ing, halleluiah. Zan in ah Sia Thang Tawng gen in ah, hong pai un nai 7 lapin Far East biakinn ah music kibia lo ding hi. Late kibia lo ding a, Jesu kibia ding hi ci a sam ahi ve. Thupi sa ing, halleluiah. Tua bang mun pen mi khempeuh i lunglut hi. Tua tak ciang ZCA pawlpi zong i Topa khephung pan sin ding hang a, tua i sin thute pen nang tawh na naihuai mimal kimte tungah a khahkhia ding, a hawmkhia ding Topa in hong deih hi. Halleluiah. Kei lam deuh teng, kei tawh upna kibang teng ci-in ah i theih loh kal a midangte ah a nawl khinkhin na suak thei hi hang. A kam tuam pau teng, a lam teitei, a sei dei thei teng, i luailuai thei kha in ah tua tawh midangte na nawl khinkhin i theih loh kal in kisuak thei hi. A diakdiak kha mi khempeuh Topa Kha Siangtho thakin hopih ta hen. Amen. Tuni Lai Siangtho sim pen thupi lua mahmah. Hih mualtung i cih pen bang etsakna hiam cih leh Lai Siangtho teng siamte a kan tak ciang Sinai mual, thukhun thak a dingah hih pen Sinai mual hi ci ngiat hi. Halleluiah. Mualtung thuhilhna kici ngiat in ah bang pan man pan hiam cih leh zani a i sim sagihna pan man pan zen hi, a sau zen dan pen. Subject tampi tak Jesu in khilsuk deuhdeuh, khilsuk deuhdeuh in thukhun thak a nuntak zia ding, thu um mite i ngaihsut zia ding aman na hilhsuk deuhdeuh hi. Sinai tawh kisai nawn lo, Sinai bel kalhna vive hi, kalhna vive hi. Jesu singlamteh tawh thukhun lui le thukhun thak hong khen khit tak ciang hong pai leuleu mual bel Sinai mual hi nawn lo in ah, lamkhat pan gen leng Calvary mual hi in, lamkhat pan gen leng tuni a hih Jesu in mual tungah a thuhilhna cih tang 5, 6, 7 hih thum teng pen mual tunga Jesu sermonna hi. Sermon of the Mount kici ngiat in ah, Mangpau sung, Mangpau dan ah Jesu in sermon a piak ngiatngiatna. Bang hanga tu tutsa pia hiam cih leh Judah mi siate in ah thu a hilh limlim ciang dinsa in hilh ngei lo hi ci. Ei bel tu leng kisei uansa nawn lo ding. Mate, ei pai dan khat ahih ciangah Judah mite ah tu hi diatsa a pau pen rabbi taktak hi, sia taktak hi cihna limlahna hi ci ngiat. Lai Siangtho siamte a kan uh ciang ka thugen ding thupi mahmah ahih man hoihtak na ngai vo leh a cihna hi. Tusuk in ah a bantak in ah khilsuk deuhdeuh mawk hi. Khristiante lungsim puak zia ding, thu um mite lungsim puak zia ding. Halleluiah. No tua lamte, no tua lamte, no tua pawl cihte peuhmah in a khuh loh nadinga Pasian kammal, ama kamsung a kamkai in ah mihingte nuntakna in an le tui bek hi loin Pasian kamsung pan hong pusuak khia a kammalte tawh nungta hi ci. Halleluiah. I pawlpite, innkuante i nuntak nading pen Pasian kammal hi. Halleluiah. Ama kamsung pan hong pusuak pen tawh nungta ding. Doctrine tuamtuam kinei, method tuamtuam kinei, sanit ciat taka kibawl, ei a ciat thupi kisa, i pawlpi mite i khahsuah ding i lau mana i pawlpi vai bekbek kigen thei, mundangte tawh i kilamdanna bekbek kigen thei, tuate sa thupi zaw, Jesu kam pan bang hong pusuak cih thupi zaw hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh mi khempeuh i dangtak pen Jesu hi a, ama kammal hi. Topa'n mimal khat kim a thakin hopih ngiat ta hen. In ah i hun minute 40 om lai in ah, khai leh khilsuk daudau ni leh tang thumna i biakpi in simkhawm ni. Kha thu lamah zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna om ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Vantung ki-ukna, vantung gam ci ahih zongin ah tuamtuam i kan ding tampi tak om in ci-in ah, tuate sangin ah tuni i promote nop zawk bel ei lungsim puak zia ding hong promote nuam zaw ing. Tua ahih manin a masa ei lungsim puak zia ding om den in ah a nuai-ah tua bang mite pen tua bang hi, thupha ngah hi, Pasian ki-ukna sungah om hi ci hong ci hi. Hih lai munah kha thu ah zawngkhal a kisate, Lai Siangtho siamte in hih a kan tak ciang dangtakna, Pasian lo tawh kei thei lo, mawhna panin ah Topa lo tawh, a siangtho Pasian lo tawh kei a nin hi thei lo ding hi. A thahat Pasian lo tawh kei a zawmpa hi thei lo ding hi. A pil penpen Pasian lo tawh kei a haipa hi thei lo ding hi ci-a Pasian lunggulhna dangtakna genna hi ci. Halleluiah. Ka kha tha nem lua cih ciang bek hi lo hi. Topa thakin hopih ta hen. Ka kha tha nem lua cih ciang tawh thupha kingah lo ding a, tuni i worship tom si e, tuni ka Lai Siangtho sim tawm si e, Topa hong hopih lai in, nang lo tawh hong dim lai in, hong dim lai in, hong dim lai in cihna pen dangtakna hi. Halleluiah. Topa Kha Siangtho in mimal khat kim tua dangtakna thakin hong guan ngiat ta hen. Tua banga dangtakte pen thupha ngah ci. Ka piakkhiatna tawm lua lai ei. Kicing zo nai kei Topa. Nang a dingin ka kum tam lua ta, kinawh meng. Ka sep ding tam lua ka mai-ah. Khonte la sia semsem. Mapang man kei kha ning ci-in ah, Topa a dinga hunger ci ding hi a, sep mengmeng nopna, Malaysia hi lel ei, gam thumna sem pan ni ei cihte pawl hi lo. Gam thumna tung man lo thei lei, Jesu zong hong pai mai thei. Topa nong pai ma-in hih Malaysia mahmah ka sep ding lakin hong hilh in, nang hong lunggulh in, nang hong dangtak ing. Halleluiah. I pawlpi sungah, innkuan sungah hih dangtakna Topa in hong guan ngiat ta hen. Tua bang mite pen thupha ngah. Lina i biakpi in simkhawm ni leh, dah in a thum a tau mite Pasian amaute hehnem ding ahih manin thupha ngah mi ahi hi. A tomin gensuk pah ni. Hih lai munah ei pau in dah in thum a cih zenzen hangin, bang hangah Israel mite in thukhun lui lai-in ah sai-ip puan khawng silh? Hih a gen nop taktak pen a mawhna uh pan kisik kikin thum. A thum nak uh leh a kumpipa kipan a neu pen dong sai-ip puan silhin vut lakah a kibualna uh a genna hi. Mawhna kisik cih pen thupha san ding kipan cihna hi. Halleluiah. Lamdung khawngah tungtungin a mawh lamlak kithei lo. Siate khawng mu ta leh, piangthakte mu ta leh, khamite mu ta leh, Pasian mi dan a zong mu thei tuan lo. Tua pen gammang cih ta gammang hi a, ahi zong lunggulhna khat, dangtakna khat, mawh kisakna khat ka om mun ding hi kei vaw. Tapa taimangpa mah bangin vokkuang kiang pen kei a ding hi kei. A lungsim hong kingaihsun thei ta in ah, gilkialpi mah, zawmpi mah in a pa kiang lam hong zuan hi. Halleluiah. Pa in ah maipha bel lak den hi. Ahi zongin ah vokkuang ciang delh lo hi. A tan a pa maipha munah a tun theih ding nakpi tak thupi hi. Halleluiah. Tukum i thubulphuh pen Topa maipha ngah kum hi. A tapa Jesu tawh maipha hong pia khin ta hi. Genzawh thu tawh hong pia hi loin hong pia khin ta hi. Ahi zongin tapa taimangpa vokkuang kiang ciang dongah pan a maipha lak phei lo a, a inn kongkha khonsan koi a cik ciang hong ciah tam aw ka tapa ci-in ah, itna kip, mawhmaisak zawhna kip tawh na ngak gige hi. Tuni-in i pa maipha ciah den dingin Topa tate thupha hong pia ta hen. Hih lai munah dah in a thum cihna munah mate, Topa, aw ka nuntakna sau na pai lua ta ing ei. Kei le kei na kimuang lua ta ing ei. Ka pilna ka siamna na muang lua ta ing ei ci-in ah Judah mite sai puansilh in Topa maipha a zon kik uh a thumna a genna hi ci. Tua man tua bang mite pen thupha ngah ci. Ngana sim leuleu ni leh, a lungnem mite in Pasian ciamsa leitang ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Mangpau in meekness kici in ah, meekness is not weakness. Topa Kha Siangtho a thakin hopih ta hen. Lungnemna i cih pen thanemna hi zenzen lo hi. Zomite sung khawng kiniamkhiat lo leng peuh hong kinuaisiah thei zanzan. A kiniamkhiatte a thanem hi zenzen lo hi. A thahat teng a kiniamkhiat zo hi zaw hi. Topa thakin hopih ta hen. Meekness is not weakness. Kiniamkhiat i cihte pen a hat luat mana, nang na buaisak zawh vet loh ding mana a kiniamkhiat zo ahi ve. Hong koih cip lel, hong koih ziau lel, amah hih ding teng mah hih lel e. Hih a genna hi cing hian. Tua ciang lungnem, Jesu dan zong hi pah in ah, tua bang lungnem ngaihsutna a nei mite mate thupha ngah hi ci. Topa in i simsuk tang gukna ciang, tang ngana ciang mimal khat kim a dingin ah tukum the year of God's favor i lungsim puak zia ding hi sak ngiat ta hen. Gukna sim leuleu ni leh, Pasian deih teng sep ding a hanciamte Pasian in lungkimna ngahsak ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Vantung a na deihna kicin mah bangbang ei ta, hih leitung ah zong kicing ta hen. I pawlpi sungah pastor pa deihna kicing ding sangah thupi zaw lai pen Jesu deihna kicing ding thupi zaw hi. Pastor ten vision kinei in, makai ten vision kinei a hiang, tua zong Pasian kiang pan ahi ding nakpi tak thupi a, a thupi penpen ah Pasian deihna a kicin ding thupi hi. Halleluiah. Innkuan sungah zong kei na nu hing, kei na pa hing cih tawh ei deihna kicing ding sang, i kep ding ta hong pia i Topa deihna i tate tungah a kicin ding thupi zaw lai. Halleluiah. Zanin a zong hehnepna zong tawmcik kigen hi hang. Leitung a ding pa i cih ding Topa in hong kop pak bek hi a, a nei taktak pen Pasian hi. Halleluiah. Pawlpi i cihte khawng zong, minam i cihte khawng zong a nei taktak pen, a bawlpa pen Pasian ahih man ama deih bangin a ki-uk, ama deih bang tua gam sungah ki-uk in kimakaih a, Pasian deihna a tangtun ding sa a thupi zaw om lo hi. Tua ahih manin ah tua a tangtunsak nadinga ei mun ciat pan, ei makaihna mun ciat pan thungenten zong thungen, mate, a siansuah theiten siansuah, a piakhia theiten piakhia, a vaihawm theiten vaihawm, bang dia vaihawm? Pasian deihna kicin nading. Halleluiah. Tua bang mite pen thupha ngah hi ci. Tua khit tak ciangin ah sagihna i biakpiak in simkhawm leuleu ni. Midang a hehpih mite tungah Pasian in hehpihna pia ding ahih manin thupha ngah mi ahi hi. Hehpihna. Pasian in hong hehpih den manin, hong lainat den man tuni tan ciang amah tawh kizom thei hi hang. Amah tawh kizomzom mite pen tua itna, hehpihna, lainatna ei sungah aman hong guang nuam. Tua bang hehpihna, itna na sungah om leh nang pen thupha ngah hi teh cih kigen nuam hang. A nuai-ah giatna simkhawm leuleu ni, khat, nih, thum. Lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in ah Pasian mu ding ahih manin thupha ngah mi ahi hi. Version pawlkhat ah lungsim siangtho mite in, a taktak ken bel lungsim le lungtang na khen den ing in ah, Manglai Siangtho sungah pure heart ci ngiat. A lungtang siangtho ci ngiat. Lungtang siangtho, Pasian a puatham in a thupha pia lo, lamto lo, sadau nilh lo, a sunglam en in sadau nilh. Tua hi tak ciang kamsangte zong khial thei maw, khial thei lo. Samuel khial, David ding hi napi in a dang teng sa. Khial ahih man nang a pualam na in a ken a sungtawng en ing, Topa in ci. Halleluiah. Kamsangte khial thei, pastorte khial thei, Pasian mite khial thei. A khial thei lo khat bek om, Kha Siangtho. Halleluiah. Tua ahih manin ah Kha Siangtho pen len tinten ding hi hang. Inah hih lai munah lungsim siangthote in a ci zong om inah lungtang siangtho hi. Tua lungtang siangthote in Pasian mu pelmawh ding. Tuni a nung penpen a tuta lecin, a nung gual penpen a tuta lecin, na lungtang tawh Topa na zon le Topa mu ding. Halleluiah. A mai pen a tuta leng, hih lai munah performance ci, hih commentary ka simna sungah hypocrite i cihte a kihel ngiat hi lo hi ci ngiat ei tengah. Performance le kineihkhem cihnate a kihel ngiat lo a genna hi ci ahi ve. Pure heart a maw. Tua hi tak ciangah tua tawh Topa i zon le mu ngiat ding. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Nambat kuana, zingsang simah Shalom i cih den pen hong pai leuleu ei guai. I vekpi in simkhawm ni le, khat, nih, thum. Kilem nading deihin a hanciam mite in Pasian tate cihna ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi hi. Kitot ding sang kilem ding a deih. Halleluiah. Paunak Lai Siangtho sungah kilem nading a vaihawm omte innkuan sungah kilemna tawh kidim ding ci. Thusia bekbek a vaihawmte innkuan sungah thusia mah dim ding ci. I pawlpi sungah, innkuan i bangkua, i minam sungah thuman tinten sang thuhoih mah a deih den in Topa in thupha hong pia ta hen. Kilem ding a deihte in keima ning ci den lo ding a, aw, kei khelhna hi, ama manna zong kei khelhna hi a cih theihna pen thuhoih a deihna hi a, kilemna a deihna hi. Tua bangah kilemna a deihte pen thupha ngah ci ngiat. Halleluiah. Hih lai munah kilemna cih pen a Hebrew kammal in ah shalom hi. Halleluiah. Lai Siangtho siamte kan cian nambat khat bang tawh shalom ding? Pasian tawh kilem masa ding ci. Halleluiah. Nipi sia shalom i cih ciangah kei pen Pasian tawh kilem ing i cihna i pah hi. Halleluiah. Mawh nei hi mah ing, a iang a siangtho Pasian tawh kilem ing, Jesu Kha ziang ci i pulakna hi in, nambat nihna ah kei le kei kilem ing cihna hi ci mawk ahi ve. Shalom to, shalom, kei le kei kilem ing. Ei le kikhuan lo zo lo hong paite, Topa Pasian nang le nang shalom pia ta hen. Mawk peuhmah. Ken tua dan na pau bakbak kha. Nang le nang kikhuan lo zo lo om mai thei. Judah sia ka zo amah le amah kikhuan lo zo lo. Seihpiat a gilpi kitam a si. Peter bel amah le a khuanna tin Jesu khe pung tungsak kik ziau a cianga shalom ngah veve. Halleluiah. Ei le ei kimaisak zawhna, ei le ei kilemna zong shalom hi. Tua khit tak ciang tulaitak na veng na pamte, na vei na taka na nung na mai-ate tawh shalom hi. Halleluiah. Na kiangate shalom na ci sin vua le, high five na kipia sin vua le, na vei le na takate shalom na kici vo guai. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen. Kilem nading deihna hanciam mite in Pasian tate cihna ngah ding, amen. Thupha ngah hi. Hanciam kul hi guai, kingah ziau lo mate. I manna zong ai ve, kei khelhna ci mai ni. I cun zong om mai kha ding. Tua pen mah mawkmawk tawh kingah lo, hanciam kul. Topa'n mimal khat kipan thangin hopih ta hen. A ka laisa i hun na bei ve maw taw. Minit 2 val ta hi. A dang teng pen bawlsiatna hi suk ta inah. Tua bel maw ut a ut ta kei leng Topa'n hong seh leh, Sia Lian Bawite khawng zong a seh leh, thong khawng zong kimai thei. A kiat le zong Pasian hoih lo hi lo, Pasian hoih cihtakin hoih. Halleluiah. Pasian deih lo teng sem a thong i kiat ding khawng bel a lauhuai hi inah. Pasian deih teng i sep manin thong i kiat leh nungzuite zong lam lel uh ei ve, lamsa pai. Hun nunung hi ta hi ute naute. Pasian deihna na teel tinten manin hong kivalsak leh lungdam ko in. Halleluiah. Pasian deih teng sem nuam lua kisa in muhdah na thuak leh a mite muhdah kenla Topa tungah lungdam ko in. Halleluiah. Pasian deih loh banga i gamtat mana muhdah i thuak bel ei mawhna, ei khelhna. Tua ahih manin tuni mualtung thuhilhna Sinai mual hi nawn loin Jesu i mualtung panin thu-um mite a dingin tang 7 dongah pasuk lai ahih manin, sorry, a lian 7na dongah omsuk diudeu ahih maninah tua laite i sim tak ciang Topa Kha Siangtho hong hopih henla, hih kum thak sungah Pasian maipha i ngah taktakna lungsimte, maipha taktak sungah a tum ding lungtang, thupha taktak tawh kisai lungtang Topa in hong piak nai ta hen. Worship team te khut beng a tawh muak khawm ziahziah nei guai. Hei, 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 thai ngah hia? A biakpiak ding to khawm ni, Topa phat khawm ziahziah nei maw? I ning e a tu tel lok dih nin. Tho tau Topa phat ding ci dih ni. Amen. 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 Late laigil pan bang ci hiam cih leh ka kha aw Topa phat in ci. Amen. I lungsim khempeuh tawh khat vei, thum vei awng khawm in ah, ka kha aw Topa phat in ci-in ah awng khawm ziahziah ding e. Khat, nih, thum. Ka kha aw Topa phat in. Ka kha aw Topa phat in. Ka kha aw Topa phat in. Amen. I lungsim khempeuh tawh, i hatna khempeuh tawh, i zawhna khempeuh tawh Topa phat khawm ziahziah ding. Amen. Amen. Halleluiah. Ka kha aw Topa phat in. Siangtho ka phat tawntung ding hi. Topa ka phat ding, ka lungsim khempeuh tawh. Ama migitna ka mangngilh kei ding hi. Ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. A guk tung ding hong suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia. Ka siangtho in Topa phat ning, lam in ciangin ka phat ding hi. Ka hih laitak Topa phat ning, tawntung nuntakna ken ngah ta. Topa ka phat ding, ka lungsim khempeuh tawh. Ama min siangtho ka phat tawntung ding hi. Topa ka phat ding, ka lungsim khempeuh tawh. Ama min itna ka mangngilh kei ding hi. Ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. A guk tung ding hong suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia. Ka siangtho in Topa phat ning, lam in ciangin ka phat ding hi. Ka hih laitak Topa phat ning, tawntung nuntakna ken ngah ta. Ka siangtho in Topa phat ning, lam in ciangin ka phat ding hi. Ka hih laitak Topa phat ning, tawntung nuntakna ken ngah ta. Amen. Amen. Halleluiah. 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 Amen. Ute naute, sawltak Paul in bang ci hiam cih leh, ka uppa ka thei hi ci. Amen. Amen. A dangdang bangmah i thei kei phial zongin, tuni-in i uppa i tel nak leh e ding kicing hi. Amen. Amen. Khatvei lungsim khempeuh tawh Topa phat khawm lai ding hi hang. Pasian hong hehpihna thupha kei tung hong tun theihna. sia tua ding, gimthih nading nopsakna ding bang ka sunsia thei kei. Topa cikciang hong pai ding hiam, ka sih khit hi zaw dia. Vankim lai-ah ka tun zaw dia, bangmah kei en thei. Ahi hang ka ut veve, ahi hang ka ut pa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zaw hi. Amah tung ka piansakte zong kem zo ding hi tua ni zong. Kha Siangtho in mi lungsim hei mawhna hong phawksak hi. Jesu hong musak, hong musak thei Kha Siangtho hi. Tua Kha Siangtho hang bek hi. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Bang hiam thei, ahi hang ka ut pa ka thei, amen. Hang ka ut pa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zaw hi. Amah tung ka piaksakte zong kem zo ding hi tua ni zong. Topa mai ken ka mu ma-in a pha a sia tua ding, gimthih nading nopsakna ding bang ka sunsia thei kei. Topa cikciang hong pai ding hiam, ka sih khit hi. zo ding. I lungsim khempeuh tawh phat khawm lai ding a, Topa phat khawm lai ding a. Amen, amen. Ahi hang ka upa ka thei, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni lo ai a. Ahi hang ka upa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni lo. Tua i Pasian, tua i Topa, a muanhuaina, a thupitna i kam mahmah panin pulak in ah, tua Topa tawh lungdam kohna i nuntakna, i ta i lungsim pumpi mahmah, Topa khutsung i ap in ah khatvei sung a dam kawm dong ka hi a. Oh, hallelujah. Oh, sharapapa. Kote biakpa, kote uppa a nungta tawntung a, itna le hehpihna tawh kidimpa aw, nangmah in hong damsakpa na hi. Amen. Nangmah in hong thahatsakpa na hi. Amen. Nangmah in hong hausakpa na hi. Amen. Nangmah in matutna hong piapa na hi. Amen. Nangmah in hotkhiatna, lungdamna, diksakna hong piapa in ah, pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Amen. Tua Topa khut bengin pahtawi khawm ziahziah lai ni. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Damlo mi khempeuhte in ah Jesu lian mah hangin ah damna ngah ngiat ta hen. Amen. A neu a lian sung le pua ah, luzang panin khemuk, khemuk panin luzang dongah, natna satna i tuamcip khempeuh tu sun mahmah in, tu laitak mahmah in ah Jesu lian mah dawnna ngah ngiat ta hen. Amen. Jesu lian damna ngah ngiat ta hen. Amen. Halleluiah. Natna satna natgual a kipan ahi zongin, huisia guaisia khon kikhelna a tuamtuamte hangin ah damlohna khempeuhte Jesu min tawh kong hawlkhia ngiat uh hi. Amen. Damna mi kim tungah tung henla, tu lak tua kikal in ah damlohna a tuak kha mi khempeuhte in na hoihna le, aw Topa, na damsakna le na hoihna, na hehpihna a muh zawk semna, a phawk zawk semna teci manphate hi ngiat ta hen. Amen. Aw Topa, rama keisa nuam ung ei Topa. Zawngkhal kisa in ah upna sungah, nangma kha thu sungah Topa thanem kisa mite in ah tuni in nangma kiang panin thahatna, nangma ompihna, a lamdang na hehpihna, amaute tua na nasepna thupha ngah ngiat ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Aw Topa, nuam ung, hun khempeuh tengah nangmah in ah Topa na zia na tong bangin hong makaih a, kote laizangah Topa nong kipulaksa mah bangin hong kipulak toto in na hoihna, na hehpihna thuk zaw sem in ah hong musak in ci-in ah Jesu min suang lungdamna ko in hong ki-ap ung, nungta kong biak ka Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Lungdam hang ei, phatna biakna hong makaihsak a tanu a tapate, tumging tawh ahi zongin ah, aw tawh phatna ahi zongin ah, media tawh ahi zongin tuni in ah hong makaihsak tanu tapate Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Asia sem in ah maitai takin ah hong dawn tia kipan ahi zongin ah, tuni in volunteer in ah Topa min tawh a kihel kha mi khempeuh tia kipan Bible study hong pia, a siapa ahi zongin thugen hong makaih papau tia kipan ahi zongin ah Topa'n nasia takin ah amaute hong zatsak semsem ta hen. I suakta hia guai? Nuam i sa hia? Halleluiah! Ci-in ah awikhawm ngiat in ah i vekpi in awng in ah Topa min pahtawina khatvei nei khawm lai ni. Khat, nih, thum. Halleluiah! Khut beng in ah awng in Topa tawh pahtawina pia ziahziah lai ding hi. Wow! Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen, amen, halleluiah. Nakpi takin ah nuam ni hang. I Pasian pen a hoih Pasian hi. Halleluiah. I Pasian pen hong it tawntung pa hi a, hong hehpih tawntung pa hi a, thahatna kisamte thahatna hong pia in, damna kisamte damna hong pia in, nek le dawn a kisamte nek le dawn hong pia in, sin le ten a kisamte hong pia in, i kisap bangbang kha thu taksa thu ah hong pia i Pasian hi. Khut bengin tua Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Tua bek hi lo in vangam dongah eite hong tunpih Topa hi. Praise the Lord. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Lawm aw, kum thak za sawt nai kei, deihtak maitei lai na kici maw. Oh, pawlkhat in 2026 cimtak ta ci ven maw. 2026 pen Topa maipha ngah a, Pasian khut mah, Pasian in na lamdang sepna na innkuan sawm uh ziahziah ding hi ci. Khut beng kipsak ziahziah ni ei. Na gei-ah na lawmte khat ta lian na en inla, thum amte thum na ki-en khawm unla maw. Pawlkhat tawh na thum lian om ahih tak cianga na kilen ding, ka nungah hong zui, na kipulak ngiat ding uh ci. Isaiah lian 12 a neu 2-na pulak khawm ziahziah ding. Na kilen vo leh kizom deudau lo ding, mi nih ta bek maw. Na maitai uh, na maitaina uh na vengte uh na damsak ding ngiat na ve uh. Halleluiah. Hei. Na maitai inla, en in. Pasian pen kei a hong honkhia pa ahi hi. Na aw nemsak kei vo, khauhsak ding maw. Khatvei lai, en in. Pasian pen kei a hong honkhia pa ahi hi. Amah ka muang ding a, ka lau kei ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa Pasian in thahatna le vangliatna hong pia a, amah pen kei a hong honkhia pa ahi hi. Khut bengin tua Topa pahtawi ziahziah ni ei. Halleluiah. Na thahatna pen mite, vante, nate hi kei ve aw. I thahatna pen i Pasian hi. I lungdamna pen van le na, nikten puansilh, nek le dawn, sum le paite hi kei ve aw. I Pasian hi ei. Halleluiah. Woo! Nuam ta kei mah ta. Music i tum ging tum siam i pute zong hong tum hen lang ging ziahziah le nuam ding hi ven mate. Kiphawk mahmah zel hang ei. Mailam ciang amaute nong vik ziahziah khawm ding uh hi. Halleluiah. Nuam hang ei. Ina, kha le guai ZCF pawlpi ah khatvei kong kikhopna i a ciam i om kha ka le hehpihna tawh na khut taklam hong lapsak dih vo, i om kha hiam aw? ZCF pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi ei a ci mi peuhmah. Bangzah i om kha leh? Om lo maw? Om maw? Om lo. I vekpi in ah, om maw? Walai. Ok, sanggam nung ding o, hehpihna tawh. Eng dim o le, khut bengna tawh muak ziahziah ni ei. Tuni a Topa kammal khanvak nang nei ding Sia Thang ta zong ding hen o le. Ei. Ok. I khutte zan zizia in ah, eite na thupha pai in ah, Pasian mite thupha ngah ta un ci khawm ziahziah ni ei, khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen, amen. Nakpi takin ah lungdam hang ei, na tuk kik vo leh. Nuam hiang, tu in ah i hunte a ban in ah paito ding hang a, i hun gelna sa amah bangin ah, tuni church school te om ahih manin ah amaute tung panin ah phatna la ahi zongin, lam ahi zongin ah, a kigin bangbang, om bangbang amaute hun piakna nei ding hang a, tua khit ciangin ah, church choir ngaito suak in ah thupha san hun ah cih bangin ah i hunte a banban in ah a paito ding hi hang. Topa hoihna i muh ziahziah ding hun gelna khempeuh khut bengna tawh muak lai ni ei guai. Pasian min phatna hong neisak youth-te zongin ah, mate naupangte Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Naupangte bang bel pulpit tungah kah lo sawt lua ahih ciangin excite kei dan hi in ah, mate. Tua sak uh la ahih leh, nungak camp sungin ah Siamah Khawl Nu in ah hong hilhsak Pasian la hi in ah, amau i gen a tungtawnin ah themkhat kihawm sawn leng mate. Hi in ah, tu laitak pen naupangte i sungin ah ei, kei mahmah pan kipan mate. Leitungah a thang tuamtuam ci ni, music tuamtuamte, la tuamtuamte, lamna tuamtuamte, music ing tuamtuam teng khempeuh pen a hoih hi khin lo ahi lam pen siamahte tungtawn panin ah Topa in ah a thakin ah hong telsak in ah mate. Hih lai munah om nu le pate zong pilvang huaisa mahmah ing maw. I tate ahi zongin ah, i tute ahi zongin ah, amaute in ah bang la ngai a mate, bang la tawh nuamsa hiam cih pen i sittel ding, i kantel ding pen thupi sa mahmah ing. Tua ahih manin ah Pasian la tampi tak ngaisak ding hi hang. Pasian la tungtawnin ah amau nuntakna zong kikhel thei ahih manin ah, nu le pa mimal kim khempeuh zong Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Hi in ah, tu in ah Pasian gam a dingin ah Pasian hong piak thuphate lak panin ah, eite in ah mate i phal zah ciat Topa a dingin ah i ken sum le paite, ken apna hong nei ning in ah. Ei mahmah in ah mate i khiat ding, i sum le paite Topa kiangah lungsim panin ah apna nei ding hi hang. Hih bangin ah i piakkhiatna hangin ah Pasian minthanna, amah vangliatna i muh theih nang le mailam hunah zong mate Topa in ah hih sangin ah thupha hong piak zawh semsem nang ci-in ah eite in ah lunggulhna tak tawh apna nei ding hi hang. Ken a gingkhia in ah apna hong nei ning. Nungta vanglian Pasian Topa, nang tungah lungdam kong ko uh hi. 2026 kote nangman hong musak bek hi lo in ah, tuni in ah kal nihnate hih lai munah cidamtakin ah nangmah biakpiakna sungah kote nangman hong zangsak lai na hih man nang tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni in ah kote in ah phatna biakpiakna bek hi lo in ah nong piak thuphate lak panin ah Topa nangma gam a dingin ah kong ken uh Topa, hih sum le paite Topa nangman a siangtho namtui in ah hong sansak ngiat ta in. Ka nuntaknate uh Topa nangman thupha nong pia a, zat ding bek hi lo in ah, nek ding bek hi lo ah Topa, aw nangman tuh ding khaicite zong pia na hih man nang tungah lungdam kong ko uh hi. Nangma min tawh kong ken uh sawmah khatte, mission-te ahi zongin ah, nupi talent Khazih aituamte a kipan, street ministry a ding ahi zongin ah, itna banzal ahi zongin ah, anpalte a kipan Topa, nangma min tawh kong ken uh Topa, hih sum le pai khempeuh Topa nangman a siangtho namtui in ah hong sansak ngiat ta in. A piakhia na tate mimal kim nuntakna sungah zong hih bangin ah hong piakkhiatnate hangin ah supna baihna hi het lo in ah, nangma minthanna, nangma vangliatna ka muh semsem nang uh leh Topa, aw hih bangin ah ka piakkhiatnate uh hangin ah Topa, ka neih ka lamte uh pung ngiat in ah, ka ci ka lu a damna, ka sumnakte uh a damna, Topa nangma kepbitnate Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Kizatna munah zong Topa a dam lo mite in ah damna ngah in ah, itna a kham zo lote in zong hih tungtawn in ah nangma itna a khamna Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Khamangthang tampi takte a kimatna sum le pai zong Topa nangman hong suaksak ngiat ta in. Tua bek hi lo in ah Topa, tuni in ah hih lai munah Pa Hing tawh nangma biakbuk etlawm takin ah om theih nangin ah biakpiakna hong lui ahi Sia Lian Bawi ahi zongin ah, Nu Cing Ngaih Lun ahi zongin ah, Nu Man Tawng ahi zongin ah, Kim Bawi ahi zongin ah, Nang San Huaite Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Hih bangin ah nangma tungah lungdam ko biakpiakna hong luinate hangin ah a ci a lu a dam semsemna le suah nih suah khate kum tampi tak a dawn zo ngiat dingin ah cidamna ludamnate hong piaksak ngiat ta in. Nangma hoihna tawh hong tuam ngiat ta inla, aw Topa nangma sumnakte Topa nangman hong behlap ngiat ta in. Tuni in ah nangma min tawh kong ken uh, nangma min tawh kong piakkhiat uh, hih piakkhiatna khempeuh nangma san theih biakpiakna le a siangtho namtui in ah hong sansak ngiat ta in ci-in ah nangma khut sungah Jesu min suangin apin thu kong ngen hi. Thasan in ci la tawh tha la khawm ni maw? Na khuasinna sim lei-a haksat buaina nuai i bang hong nawk ciang, lamet bei lungkia in na om ngei hiam? Na vai khempeuh Jesu kiang ko hi. Na kim le pamte huzap hangin na sunmang kha suak kha kei in, midangte tungah kinga kha kei in, nang le nang zong tha kipia zel in. Lungkia lo damdam in kahto in, na kah lei kip takin len in, lungkhamna meivompi sawt loin hong bei ding. Na luan khite ka lei bang thuap in, a sanna lam ah kahto in, na kham lukhu dingin hong ngak hi thasan in. Na khualzinna sim lei ah haksat buaina nui i bang hong nawk ciang, lamet bei lungkia in na om ngei hiam? Na vai khempeuh Jesu kiang ko hi. Na kim le pamte huzap hangin na sunmang kha suak kha kei in, midangte tungah kinga kha kei in, nang le nang zong tha kipia zel in. Lungkia lo damdam in kahto in, na kah lei kip takin len in, lungkhamna meivompi sawt loin hong bei ding. Na luan khite ka lei bang thuap in, a sanna lam ah kahto in, na kham lukhu dingin hong ngak hi thasan in. Lungkia lo damdam in kahto in, na kah lei kip takin len in, lungkhamna meivompi sawt loin hong bei ding. Luan khite ka lei bang thuap in, a sanna lam ah kahto in, na kham lukhu dingin hong ngak hi thasan in. Zangkham zing nithak hong suak in, na vawh bang na a thun tung in, lungduai a na thuaknate a gahna ne ding. Luan khite ka lei bang thuap in, a sanna lam ah kahto in, na kham lukhu dingin hong ngak hi thasan in. I piakkhiatna khempeuh Topa in ah a namtui in hong sansak in, i sepna i bawlna ah ama thupha piakna i ngah semsemna Topa in hong hisak ngiat ta hen. Phatna la i zakna a om mah bangin ah Topa muang in ah i nuntakna tha a san zo dingin ah mimal khat kimte Topa in a kibangin ah thupha hong pia ta hen. Church choir ahi zongin ah, church school te tung panin ahi zongin ah, Topa min phatna i zakte zaknop mahmah hi. Topa min a phat zo semsem dingin ah a tanu a tapate a neu pen pan a lian pen dong Topa in a kibangin ah thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hi hang. Tu-in ah ka laisai Sia Thang ta hampha i hun tampi om lai nuam takin ah zang thei kha ding hi mawk ahi ve. Tua hi-in ah Topa kammal kha an i nek hun sawt zong tu thei zong tu lo thei kigen thei lo ahih manin i vekpi in dingto zihziah in ah, Topa kammal i vekpi in ah lawptak in ah muak ziahziah ni maw, khut beng in ah muak khawm ziahziah ni ei. Kituaksak ni ei. Amen, amen. Ding lai ding hiang. I Topa hoihna pulak khawm ni. Amen. Tukum pen i thubulphuh pen kap cihta kap ding hiang. Amen. Bang hang hiam cih leh i target hi mawk ahi ve. Halleluiah. I thubulphuh bang ahi a leh Pasian maipha ngah kum. Amen. I pulak zel bang ahi a leh mai, okay, tua khat hong edik ning in ah, maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung den, maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun tung den kei hi ci ding hiang. Amen. Kei cih pen bel khatveite a hoih loh lama bek a kizang kha in ah a hoih lama zong zat ding hi. Halleluiah. Tuahsia den kei, cihna den kei hi lo. Maipha ngah hun tung den kei. Halleluiah. Khatvei pulak in ah thumvei mate. Lo khawm ding hiang, khat, nih, thum. Maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun tung den kei hi. Khatvei lai. Maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun tung den kei hi. A tawpna khatvei lai, a ngaih mahmah. Maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun tung den kei hi. Amen. I Topan maipha ngah dingin ah tuni in ah hong hopih ngiat ta hen. I vekpi in tu kik ni leh. I kiangate limtakin ah en in ah, lawm aw, maipha ngah mel ci ei na ci o. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh maipha ngah dingte, maipha ngah ding munah, amen, maipha ngah ding hunte ah om kha ahih manin ah tua maipha tawh a kilawmte hi hang. Halleluiah. Tuni i Bible study zong nakpi takin ah tha ngah ing. In ah siapan hong gen kawmkawm in ah thuphate cih lakah ka sim leh mal kua ci ding, thupha nam kua tak na pha hi. Tua sungah bang Topan hong phawksak hiam cih leh tukum pen Topan amah maipha i ngah nadingin ah ama lamah nisim a, amen. Tang Paul in bang ci hiam cih leh nisim in ah kunglam zuan in ah tangtakin ka tai hi ci mawk hi, ute naute. Thupi ka sak mahmah pen bang hiam cih leh tangtak ci se hi. Halleluiah. Khatvei ci khawm ni, tangtak. Biakinn nong pai khawng tangtak a, mate, paisuak lo, lam banga kong tai khawng a nong vakvak le pen bel Bible study khawng, thunget khawng, worship khawng lap lo ding na hi ve. Vai tuamtuam khawng, mate, nong sawhgawp le pen bel i biakpiakna hun sungah lap lo thei ding hi teh. Bang hang hiam cih leh Pasian maipha pen nang a dingin ah zingsang thunget hun ah zong hi thei. Bible study sungah zong hi thei hi. Worship sungah zong hi thei hi. En tel lo ahih manin ah tua hunte tangtakin ah i delh ding thupi ka sa hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni i Bible study sungah zong tua thupha nam kuate pen bang hiam cih leh Topa maipha hi e. Halleluiah. Kha thu sungah dangtak theihna khawng pen Pasian maipha hi ve. Tuate pen kuate ci hiam cih leh khatna thupha ngahte ci hi. Sim kik nawn lo ding hi hang, tu zingsang a sim khin hi hang. 1 panin ah a lian 5 mate, a neu 3 panin ah 11 ciang nam kua tak pha in ah. Tua sungah bang phawksak lai hiam cih leh thupha nam kua bek hi lo in ah Galati sungah zong Kha Siangtho gah nam kua mah. Ahi na, Korin masa sungah zong Kha Siangtho piak talent, ahih kei leh gift nam kua mah ka lungsim ah hong phawksak, tua teng note ka lak manpha sa mahmah ing. No zong na deih uh leh a Lai Siangtho tang a ciamteh nuamte a dingin ah Kha Siangtho gah Galati lian 5 neu 22 pan 23 na na en le uh teh nam kua mah pha in ah Kha Siangtho letsong ahih leh Korin masa lian 12 neu 8 panin a 9 in ah Pasian thuphate tuni a i sim mate, Mate lian 5 neu 3 pan 11 in ah kei simna bang ahih leh bel nam quota pha mawk hi. Topan amah maipha a mu ding, tua bangin ah a namnam in ah, a cialcial in ah, a bikbik in ah, halleluiah, hong sangsak ngiat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian maipha i cih pen ute naute, en a thupha, a sum a paite khong bek sa kha hi hang. Pasian maipha omna sungah ute naute suahtakna om hi. Damna om hi. Halleluiah. Ki-itna om hi. Halleluiah. Daihna om hi. Nopna om hi. Cidamna om hi. Tua pen Pasian maipha sungah hi. I kisap khempeuh tua i Topa Jesu khephungah a maipha sungah om ahih lam kimu hi. Numeinu pasal tawh a mawh laitak kikai lian in ah, Jesu mai-ah kikoih in ah, Jesu thukhen dingin ah a kikoih laitakin ah, Pasian khephung a tung peuhmah Pasian maipha ngah ahih lam hih munah kimu hi. Bangzah takin ah mihingte muhna panin ah mawhin kihhuai in ah etlawm kei mah taleh, Jesu khephung hong tun nak leh Pasian maipha tawh kilawm ahih manin ah mawhmaina maipha ngah mawk hi. Halleluiah. Mittawpa zong Jesu i damsak ding, Jesu i lawngdam ding ut ahih manin ah lam tawntungah mittaw mi nih hong kiko in ah, Jesu in la awlmawh lo, a nungzuite la nawngkaisa, a ia mittaw nihte zong lungkia tuan lo in ah, David suan, David suan Jesu, kote hong hehpih in ci-in ah lam tawntungah Jesu i dawn mateng, Jesu i a nunghei mateng in ah kiko in ah kalsuan a, a mai nawt hi. Tu kha kha thak thungetna sungah Topan kei bang tawh hong hopih hiam cih leh, tua maipha i muh nadingin ah khatna i mai nawt ding ci hi. Halleluiah. A nihna, tua maipha i tun dong, maipha pen ei a ding i goal, ahih kei leh i kung hi. Tua kung maipha Jesu khephung i tun dong tai ding ci. Paul in a gen mah bangin ah Philippi a lian 3 a neu 14-na, tangtakin ah tai ding ci. Halleluiah. Lam bangbang lo ding cihna hi. Khuadakdak lo ding cihna hi. Kunkun lo ding. Sermon laitak hong thu kinget saksak lo ding. Pasian kammal mah tangtaka ngai ding hi hang. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh nang a ding kammal khat pen Abraham bangin ah i lusuk kal nangawn a tan thei ding hi hang. Tua ahih manin ah tua bang thuphate i pelh loh nadingin ah limtak, tangtak, deihtakin ah ngai in ah hanciam in ah tangtaka i Topa lamah i tai ding, i Topa khephung lamah i zot ding pen kisam kasa mahmah hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah kuate maipha ngah hiam? Sangsia, thugenten a gen zel mah de, Sia Tuang Pau a hia le, Sangsia. A ong dingte man a ong puak hi vaw ci pen. Sia Lang Pau mah de, Sia Lang Pau. Ken tha ngah mahmah e maw. Sia Lang Pau, siapa nang ak ong puakte bek na sang naupangte lai ong vaw ci le. A ong dite man ong puak hi vaw ci se pen mah de. Pasian zia tawh kituaksa e. Pasian maipha a ngah dingte zong maw, Topa adingin ah sepkhiatna, piakkhiatna, phatnate ah lawp ngiat hi. Tuate kuate hiam cih leh maipha ngah dingte cihna hi lel hi. Halleluiah. A maipha ngah mana a lawp hi lo. A maipha ngah mana a piakhia hi lo. Maipha ngah ding ahih mana lawp ngiat, piakhia ngiat, lungdam ngiat. Halleluiah. En lehbulh kha pahpah hi hang. Topa thupha nong piak leh ka pia ding hi. Nong damsak leh ci pan hi hang. Nong hoihsak leh ci pan hi hang. Nong khel leh ci pan hi hang. Ei mahmah tua maipha sungah tangtaka a delh ding, a tai dingin ah Topan ei thu-um mite thangguan ngiat ta hen. Halleluiah. Lai Siangtho sungah maipha a ngah mi tampite sungah Abraham nuntakna en nuam hi hang. Piancilna lian 18 a neu 9-na i vekpi in ah i muh leh simkhawm ni. Piancil a lian 18. Tuni in ah i et ding Lai Siangtho a diakin ah Piancil a lian 18 a neu 1 panin ah 15-na ciang enkhawm ding hi hang maw. Tuni in ah 9-na simkhawm ni. Khat, nih, thum. Amaute in ama kiangah, "Na zi Sarah koi-ah om ahi hiam?" a ci uh hi. Amah in, puanbuk sungah om hi a ci hi. Hih pen kua i dotna hiam cih leh vantung mi thum mi bangin ah kilang, mi bang ngiat in ah Abraham ten mu, hopih aw zong za in ah dong hi. Tua vantung mite in Abraham kiangah na zi Sarah koi ah om hiam ci hi. Abraham te nupa a nuntakna i et ciangin ah kum 70 val bang pha ta. Mihing lam pan hi leh bel teek ta uh. Neih le lam bel nei kha mah. Khawi le vulh, nek le dawnte kicing kha mah. Ahi hangin ah khanggui a dingin ah amau cing ta nei lo ahih manin ah a lametna bei in ah, aw, ko innkuan, ko khanggui a bei hi ta maw ci a, a ngaihsutna Sarah bang a lungneu a maizum kha mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh Judah te ngeina numei ta nei lo pen kisimmawh hi. Ahi hangin ah Abraham in amah a sampa Ur khua panin ah a sapkhiatna um muang bek hi lo in ah lamen takin ah lungduai takin a na ngakna kimu hi. Bang hang hiam cih leh lamen um takpi ahih manin ah phunphun lo hi. Complain bawl lo hi. Topa kei a kum tua tan, nong sap zawh tua tan pha ta, Malaysia kum tua zaw om ta cih Abraham in mate, hih a ka omna munah kum tua zaw om ta ci-in ah phun lo hi. Ahi hang Pasian zia ngak hi. A hun khat teh Abraham Topa in a vantung mite mi bangin ah kilangsak in ah hopih mawk hi. A neu khatna i et ciangin ah, hehpihna tawh neu khatna hong lak vo, tua simkhawm ni maw. Abraham a neu khatna, ok, simkhawm ni ei. Mamre tawsaw gei-a Abraham a omna ah Topa hong kilang hi. Abraham a puanbuk kong gei-ah sun nisat laitakin tu-in a om laitakin. Ok, tua ciang tawh khawl ni mate. Abraham pen bang ahih laitak hiam cih leh sun nisa ahih manin ah singlim tawsaw kung nuai-ah nilim nuai-ah tawlnga in ah om ci hi. Cihnopna, Abraham nuntakna a nuai lamah i etsuk ciang bang kimu hiam cih leh Pasian thu lungngaingai ahihna kimu hi. Bang hang hiam cih leh tua mite aman vantung mi ahih lam zong tel lo hi. Ahi hangin ah amah lungtang sungah zindo nopna, mite adingin ah a hoih a pha sep nopna, Pasian a itna hangin ah mate, pawl a huai zawhna hi zongin ah mate, a neihte, a lamte a kipan, a neih sunsunte a kipanin ah a nekpih nopnate kimu hi. Cihnopna, Abraham pen a thadah mana inn limah a tutu hi lo hi. Khamul khawng a kaikai hi lo hi. Ei bel inn lim khawng tu leng bel mi pai le uate zong vak hat tak hi khawng kici dih ve maw. I thadah mana hi lel ve. Ai Abraham tua hi lo. Mi a muh leh delh pah lian. Ka tote aw, hong bang un ci ngiat hi. Cihnopna, Abraham pen inn limah a mawk tut hi lo. Sun nisa ahih manin a tawlnga zong hi thei hi. A nasepna pan. Ahih kei leh Pasian lunggulh dangtakin ah Pasian thu lungngai. Bangci banga Topa ding ken sem thei ding, bangci banga ken zindo thei ding, bangci na piakhia thei ding ci a ngaihsut laitak zong hi kha thei hi. Bang hang hiam cih leh tua a ngaihsut laitakin ah mi mu mawk in ah sam mawk hi. Hih munah tua vantung mite in bangci hiam cih leh Abraham kiangah dotna khat dongin ah, ute naute, Pasian aw, Pasian hopihna cih khawng pen mun tawh kisai lo hi. A hun tawh kisai lo hi. Abraham a kigin laitak zong hi tuan lo hi. Ahi hangin a lamet loh laitakin ah vantung mite mi bang kilangin ah vantung mite in hopih mawk hi. Abraham in vantung mite ahih lam zong thei tuan lo a, hih munah na zi Sarah koi a om hiam ci-in a min a lo mawk hi. Topa nang zong na min hong lo nuam i Topa Pasian ahi. Late 91na sungah zong bang ci hiam cih leh, ka min hong thei ahih manin thupha ka pia ding hi ci. Mun sangna ka koih ding hi ci. Amah ka ompih ding hi ci. Haksatna tun ciang ka honkhia ding ci hi. Halleluiah. Late lai-at pan bang ci hiam cih leh, i lu tunga samzang a mal nangawn a thei a ciamteh i Topa ci zen hi, ute naute. I Topa in hopih ngiat ta hen. Na min in ah hong lo thei i Topa hi. Nang thanem hunah, lamet bei hunah, mihing lam pan bangmah piang thei nawn kei na cihna hunah Pasian in hong hopih thei. Eite hong tel mahmah i Topa ahi hi. Vantungmi in Sarah mu lo hi. Sarah pen a puanbuk sungah om a, Abraham pen a puanbuk pualamah nilim nuai-ah a tawlnga hi a. A yangin a vantungmite in bang ci, cikmah hun ah kithei ngei lo hi ve tua mite in. Na zi Sarah koi a om hiam ci. Ute naute, nang zong Topa in na min hong lo hel la hong kan ngiat ta hen. Topa kiang pan hong pai tua maipha in na min tawh sapna na ngah ding hi. Na min tawh lawhna na ngah ding hi. Topa in bang hang a min tawh lo hiam cih leh, piak nop khat nei, hilh nop khat nei, thupha zaksak nop khat nei cihna hi. Tua bang aw a za dingin ah Topa in a maipha hong musak ngiat ta hen. Abraham in bang ci hiam cih leh a thupi mahmah. Amah puanbuk sungah om hi ci. Halleluiah. Ci khawm ni ei. Amah puanbuk sungah om hi ci. Ka zi vak hi ci lo hi. Ka laisai, nupi pawl na vak laitak khawng Jesu hong hawh mawk leh bang cih ding. Sarah a vak laitak, a topa, Sarah in a pasal Abraham pen ka topa ci ahi ve. A topa khephung ah om lo a, a topa inn ah om lo a, a vak khat zi khat a hilh mawk leh bel Pasian aw za kha lo ding. Tua lungdamna thu za kha lo ding hi. Ute naute, tu sun in ah khat kigen nuam hi hang. I Topa inn ah om ding hi hang. Halleluiah. La i sak mah bangin ah, mun dangah ni 1000 ka om sangin ah, Topa kiangah ni khat bekbek ka om pen manpha zaw ci mawk hi. Halleluiah. I omna pen Pasian inn ahi ding thupi hi. Pasian a kibiakpiakna ahi ding thupi hi. Pasian thupi a kisakna, Pasian min a kilawhlawhna mun ah i om ding thupi hi. Tua ahih leh hun khat teh, nang hun hong tung teh, Topa in a maipha hong musak ding a, lungdamna aw sapna hong zasak ding ahi hi. Tua dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. I Topa inn sungah om ding hi hang, ute naute. I Topa inn lam mah zuan a tangtakin ah tai ding hi hang, kalsuan ding hi hang. Maipha pen tho in ah, maipha ngah pah hi ci i pulak man a kingai lo hi. Pasian hehpihna le itna tawh bel na up leh hotkhiatna ngah bek hi in ah, tua lo khempeuh, maipha ahi zong, thupha ahi zong, cidamna khansauna ahi zong, ute naute, na hanciam kul hi. Lungduaina cih khawng, upna tawh tukum sung lungduai ding na ci hang, lungduai loh nading pai ding ahi ve. Bang hang? Hanciam kul cihna hi, ute naute. Tua ahih manin ah maipha ngah theih nading, ute naute, a lampi om ahi hi. A lampi zuih ding ahi. Inn lam khawng a no zusa khawng na siah ngei uh tam? Baithang khawng kici mate. Baithang thei teng kua? Zusa paina a zawi om ahi ve. Mi siksikna lampi khawng va phut leteh zusa awk ngei lo ding hi. A yang zusa i zawi a ngil deuh om ahi ve mate, tottotna mun. Tuate ah baithang maw, zusa thang maw, siah leteh zanin ah na awk lian ding hi. Bang hang? A zawi ah nang pang kha na hih man, a zawi tawnsak kha na hih man hi. Tua mah bangin ah maipha ngah kum i cih hangin ah, tua maipha lampi nong zuih mateng bel, maipha pen i kampi bek, i huihpi bek lengleng phot ding a, muh theih san theih, min lungdam ko teci pang kei ta ding, en bel amen ci-a lungdampih ding hi hang. A hiangin ah nang zong teci na pan nop leh, halleluiah, na muh nop a, na ciap nop leh, tua maipha lampi nong tot ding thupi ahi hi. Kisam ahi hi. Maipha cih pen baih lo hi, ute naute. Up ziauna tawh, pulak ziauna tawh kingah nam hi lo hi. Nisima i Topa khephung lam, i gawl lam, i kung lam, Topa maipha lam mah tangtaka i zot ding, i tai ding i Topa in eite hong deih ahi hi. Halleluiah. A neu 10na bang ci hiam cih leh Abraham Pasian maipha a ngah ciangin ah, a zi Sarah zong a inn ah om kha ahih manin ah, tua maipha hopihna aw Sarah in zong Abraham zak bangin a za mawk hi. Nang zong Pasian maipha na om leh Topa aw za kha ding hi teh. Halleluiah. Na vakvak leh tu banga biakinn hong tung nai lo, online khong pana en ente pawl mate, shopping khong vakvak khong i om leh tuate za kha lo ding hi mawk ahi ve. Simkhawm ni, a neu 10na. Khat, nih, thum. Amaute khat in, tu zawh kha 9 khit ciangin kong pai kik taktak ding a, na zi Sarah in tapa khat nei ding hi, a ci hi. Sarah in ama nung puanbuk kongah na ngai hi. Halleluiah. Nak lungdam dih ven. Kum tampi tak mihing lam pan piang thei nawn kenteh, nang ta nei thei lo a cingnu a kicihcih aw bekbek kum tampi tak a zak Pasian maipha ngai inah Topa aw hong zakteh, tu zawh kha kua mai kumah ahi zong mate, nang tapa khat na nei teitei ding hi ci mawk hi. Ute naute, nang sungah bang cinna, kei ka ma pai thei mahmah kei, lawhcing thei mahmah keng, senpi thei mahmah keng, a cing bang hing. Mate, mite na sem leh lawhcing kei, kei lawhsam den kei, a bang danah kei cing den kei, cihna pan inah ute naute, Topa maipha na ngah leh tua awkhum, halleluiah, hong tung ding ahi hi. Vantungmi in Abraham a hopih cianginah tu zawh kha kua ci sese hi. Topa kiang pan hong paite, ute naute, phiatlan om lo hi. Jesu mahmah zong phiatlan tawna hong suak lo hi. Mary tung mah tawninah kha kua mah pai hi. Topa kiang pan hong pai thupha, Topa kiang pan hong pai maipha hi le maw, phiatlan om lo ute naute. Cihtak ding bek hi. Lungduai ding bek hi. Ngakzawh ding bek hi. Phiatlan om lo hi. Phiatlan na hanciam le bel Topa lampi hi lo thei hi. Topa in hopih ngiat ta hen. Tu zawh kha kua ci hi. Ute naute, lungdam mahmah dinga, a iang lunghimawh mahmah ding hi Sarah. Bang hang? Muh theih pai lopi e mate. Lawmte cih dan le, um kei vak lak le a kampi, a huihpi khawng bek hi thei. A iang umte a ding nuntakna ci. Halleluiah. Halleluiah. Hih kammal pen Abraham le Sarah te nupa dinginah kamsanna, maipha a ngahna ahi hi. Nang zong na innkuan sungah Topa maipha, prophecy mate, Topa in hong prophesy ding thupi mahmah hi. Pasian kammal Lai Siangtho sungah amah i hong kamciam, promise, 7000 val, 8000 bang om a, tuate nang a ding zong ahi hi ute naute. Nang a ding zong ahi hi. Na up leh nang a ding hi pah lel hi ute naute. Tuate pen na sungah naupai banga na suah dong na pai ding ahi hi. Halleluiah. Khatvei naupai zing ciang pai nawn lo cih bang om lo hi ve mate. Kei naupai ngei ka leh upna tawh ci pulak kei, zing ciang mangngilh. Naupai khat na sungah nau mangngilh cih bang om dia? A suahkhiat mateng mangngilh lo ding ahi ve. A nek a dawn a kipan kidawm ding, a lup dan a mah, mate, bokdeda lum lo ding, nupi nau gai khat. A lup dan zong kibang lo pah ding. A om dan zong kibang lo pah ding, mate. Hong gol semsem hang la suak dekdek le bang bel, mate. A mel a pai dan nangawn kikhel ding ahi, mate. A gil bang dawk masa ding hi pah lel ahi. Bang hang, suak ding, tua thupha a muh ding pen nai lua ta cihna. Om dan zong a ngei bang nawn lo. Ute naute, Topa kiang pan hong pai ding thupha maipha na muh teh maw, miten na om dan nangawn a nuam lo khong ang hong su thei hi. Tukum bang ko, mate, upna ngiat tawh ka laisai dam kum cia, kum kipat le na ciatciat. Zato li vei nga vei bang sikhan tung, a koici dan maipha ngah kum cih nop aw hi ve. Haksatna om lo a gualzawhna om lo hi ute naute. Tua maipha sungah Pasian vangliatna i muh nading Topan hong ciamsak nuam lua ahih lam Topan hong phawksak hi. Halleluiah. Nang zong tu laitak bangin nang hong khasiasak, hong lungneusak, na thang beisak, na lametna hong kiamsak hiam? Tuate Topa khephung na tun dong, na tai tak, tangtaka na tai takpi leh lungdamna in hong ngak ahi hi. Gualzawhna in ngak ahi hi. Pasian maipha in hong ngak ahi hi. Na tun baih nop leh tangtakin tai in. Halleluiah. Khua dakdak kei in. Kim le pam aw ngai dah in. Topa kiang pan hong pai Pasian kammal mah ngai zaw in. Lai Siangtho mah i pawlpi in i kipat tah nisim Lai Siangtho sim mah na simsim lel in. Halleluiah. Facebook a Lai Siangtho kipost khong sim dah in. Nisim zong citak zo lo dih hiang. I pawlpi in kipat tah nisim a i sim ciatciatte mah na hanciam zaw in. Khatvei teh saguh pet khong, an min lo nek khong bang kei mate, a beh min khong i sim teh. I lei khong valh kha dekdek. I ha in i lei khong pet kha dekdek. Kithalh dekdek liang a kisim ahi ve. A iang tua bangte mah pana citaka i hanciam ding, tangtaka i tai ding. I Topan ei teng deih ahi hi. Halleluiah. Sarah le Abraham teek khinta. Sarah a numei ngeina teng zong bei khin ci hi. A iangin ah a hun a cingteh Pasian aw za a, Pasian i prophecy, Pasian i kamciamna ngah mawk hi. Tunin nang zong Topa kamciamna a ngah ding Topan eite hong deih ahi hi. Tua bang i ngah theih nading, tua bang i zak theih nadingin ah i Topa khephung lamah tai ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah maipha cih pen mi khempeuh deih, mi khempeuh i lunggulh, i ut pen hi a, a iang maipha lampi i tot theih nadingin ah tuni-a i sin Abraham te nuntakna en lai ding hi hang. Dina i sim a neu 1na le 2na en lai ni. A neu 2na simkhawm ni. Dina 1na a zom maw, a neu 2na. Maipha lampi bangci banga tawn ding hiam cih tua. Khat, nih, thum. Abraham pen a khuadak toh leh ama mai-ah mi thum na ding hi. Amah in amaute a muh ciangin amaute a dawn dingin a puanbuk kong panin va tai-a leilakah kunsukin. Ok, tua ciang ci phot ni maw. Pasian maipha muh nading, Pasian maipha awte zak nading, Pasian kiang pan maipha lungdamna thute zak nadingin ah Pasian mipa Abraham in bang danin ah maipha lampi tawn hiam cih leh, tua mi thum a muh ciangin ci, a behte zong hi lo hi, a khuapihte zong hi lo hi, a theih ngei zong hi lo hi. A iang Abraham in amaute a dawn dingin a puanbuk pan tai hi ci mawk hi. Pai daldal lo dan hi tawh. Tai ci ni, ute naute. Tai. Tangtakin ci lai ni. Tangtakin tai. Thu-um mite tangtakah i tai ding Topan ei teng deih ahi hi. Abraham in tua mi thumte vantung mite ahihna zong thei tuan lo a, ahi hangin a lungtang hoih lua mahmah. Piakkhiat nopna lungtang, zindo nopna lungtang, mite huh nopna lungtang, mite adingin ah thupha suak nuam lua mahmah ahih manin ah a muh bangbang zindo nadingin ah amah na kiging den mawk hi. Ka ngaihsutna phial a bang, bang hang kong singlim ah tu liang hiam cih leh, kua khatpeuh ka zindo ding vak kha tam maw a ci hi ding ngai ve. A Lai Siangtho dan ei lo maw. Mi muh pen zin, a zindo ding a sam mawk pah hi ven. Teel lo mawk ahi ve. Mun pawlkhat ah, thugen, tang thugen ten bang ci hiam cih leh, tua mi thum ten putek mi thum ci lai ve. Thada huai mahmah thei mate. Leitung mi mit pan ahi leh, a iang Abraham in, ka tote aw ci. Khatna, tua zindo nadingin ah aman bang ci, tai in ah tua zinte va dawn hi ci. A nihna, tua maipha ngah nadingin ah leilakah boksuk in ah, ahih kei leh kunsuk in ah tua mi thumte sam hi, ahih kei leh invite hi ci. Ute naute, Pasian maipha ei zong i muh nadingin ah, khatna i Topa lamah tangtakah i tai ding kisam ahi hi. A nihna, kiniamkhiatna lahna hi, kun bok cih pen. Pasian mai-ah, Topa, kei bangmah hi nawn keng, surrender, nang deihna bang hi zaw ta hen, kei deihna bang hi kei Topa, ci-a i Topa mai-ah kisurrender-na ahi hi. Topa mai-ah kunna, bokna ahi hi. Ute naute, Pasian maipha pen a kimawk ngai hi lo hi. Mi khat mai-ah boka kunna pen, ute naute, kiniamkhiatna lungtang lo tawh kingah lo hi. Kingah lo. Pasian maipha zonga, Pasian mai-ah khutlapna, dianna cih khawng i kim i pam en vanglak leng i khut kilam ngam lo, kidiang ngam lo, kimaizum thei a. A iang tua i biakpa en leng maw, tua in i khut hong lamsak zo, hong diangsak zo, amah lamah hong zuansak zo hi. Halleluiah. Nisimah mite in i neih a kibat pen hun nai 24 hi a, i zat lohna penpen ah, i zatna penpen a kitung hi a. Gentehna, nang biakinn ah nong tunna pen mundang khat ah tung lo cihna hi. Bang hang? Na teel pen biakinn ah tut ding hi zaw hi. Biakinn ah tut ding, biakinn ah pai ding teel lo hi lo teh, mun khat ah nang tu ding pai ding hi lo teh. Tua ahih manin ah hun val cih bang kuaman nei tuan lo hi. I hun a kibang sitset Topan mi kim tungah hong piak ahi hi. A yang nang koi banga teel, koi banga zang, bang dana zang, bang hanga zang, kua dinga zang cih pen ei sungah, i lungtang sungah Abraham banga thupi ka sa hi. Abraham in tua dan mah a, tua mi thumte a muh ciang a mai-ah kun in ah, ka tote aw. Bangci lai hiam cih leh, dawnin a puanbuk kongkhak pan va tai a, leilakah kunsukin, a neu 3na simkhawm lai ni. Khat, nih, thum. Ka tote aw, nong hehpihna un na nasempa hong kheng kei in ci. Halleluiah. I Topa mai-ah i zot ciang, ute naute, Topa nong hopih kei leh, mate, i lasak mah banga, mite tung na ban bangin ah kei zong kheng kei in, kei zong bang in, mate, kei kiangah zong hawi in Topa, kei zong hopih in Topa, kei zong hong lak in, ci-a tua bang lunggulhna, tua bang dangtaknate kisam hi hang. Cimphawng tawh, ahih kei leh mi hih dandan zuih dan tawh, ute naute, Pasian maipha taktak kingah zo lo ding hi. Mite pahtakna khong kingah mai thei. Siaten bel thupi si uh ciang kici mai thei. A yang Pasian kiang pan na ngah nop maipha pen, ute naute, nang mahmah lungsim tawng pana kisukna, halleluiah, kinuaina, ei kitapzanna pen thupi mahmah hi. Hih munah zong Abraham tua mi thumte mai-ah khukdin in ah hehpihna ngen a, kei hong kheng kei in ci mawk hi. A neu 4 le 5 simkhawm lai ni. Bang danin ah Pasian lampi maipha Abraham in zui hiam cih leh, khat, nih, thum. Na nasempa kiang hong tung khin na hih khit buangun na thahat kik nadingun an tawmkhat ka va lak kikal sungin tui tawmkhat lasakin na khe uh sil unla, sing nuai-ah khawl un. Tua khit ciangin paisuak un, a ci hi. Tua ahih ciangin amaute in, na cih bangin hong hih in, a ci hi. Abraham kipiakkhiat dan mate. Ama omna pen, ute naute, hih hun lai-a ei dana tuikuang a pai-a water tap mate, tui honna khalauhte ci ding hiam, a pei ziaute hi lo hi. Tui a tawi tangtangte, a khai tangtangte, amau tuate hun lai hi. A hiangin ah tua bang a neihsate ip lah lo in ah, tua a zin doh nadingin ah, a khesil nadingin ah kiphal mawk hi a neihsa, a sepsate. Ka thangah mahmahna 6 le 7 simkhawm ni. Gukna, tua ciangin puanbuk sunga Sarah kiangah Abraham pai mengmeng a, an nel hoihte lawh thum hong bawl mengmeng inla, mek manin moh in hong bawl in, a ci hi. Abraham zong bawng hon lakah tai-in bawngno a dawng a hoih khat la a, manlang taka a na bawlpah a nasempa tungah a pia hi. Nak thupi hi ven. A mite a ding, a zin doh nadingin ah a hoih penpen bek ciang hi lo, a manlang thei penpen. Khatvei ci khawm ni, a hoih penpen, a manlang thei penpen i Topa dingin ah semkhia ding hi hang, piakhia ding hi hang. Ei bel hun ngaksak pahpah mate. Hong pia ning ei ci, ni khat khong sawt, kal khat, kha khat khong sawt, kum nih kum thum khong sawt. Abraham nuntakna thupha lampi a zuih dan maw, ute naute. A zi Sarah kiangah pai manlang takin ah an nel va mek man inla hong lui in ci. Amah zong bangzah taka thahat ding hiam cih leh, hih munah thupi ka sakah bang hiam cih, an nel hoihte lawh thum ci sese hi. An nel hoih, halleluiah. Hih bel limci mel kei, zinte a ding huansak dih ni cihte pawl hi lo. A limcite ci, halleluiah. Amau tawh kilawm vaw cih bang. India ka khualzin lai-a, Lamka lamah ci ni, ei mite a min gen dah ni, ka behte dan ko kimu ngei tuan lo, beh min tawh kitungtung thei lo le ci, India lam zun leng. Inah bang ci hiam cih leh, a ko an hon siam lo, an gina zong nei lo ci inah. Complain hi lo mate. Abraham tangthu tawh ka tehna ci ni na. Ante pen lim mel lo ve a mehte khong. Bedan huan in a, nga li ci-in a, ngasa uih namte nih khong kha in a, a ngasa mahmah kimu zo lo, gim bek kiza cih dan. A yang ei nek khitte amau nekte pawl en leng la lim ci thei lua cih dan maw. Cihnopna Abraham tawh kibang lo hi. Abraham in bangci, an nel a hoih pen. Abraham bangci lai hiam cih leh, bawnghon, bawngno a dawng a hoih a la ci lailai. Mate, gan khawng pen a sa limte maw, a teek khawng lim lo, a hampi khawng lim lo, mate. A no lua la lim lo, a late pawl lim ahi, mate. A gualte pawl lim se ve. Abraham in zong thei hi, a lim pente, a hoih pente thei hi. Pasian mite a dingin ah, tua a zinte a dingin ah, a lim pen, a hoih pen, a bawngnote manlang takin a bawl in ah, a nasempa tawh ap in ah luisak ci mawk hi. Ute naute, maipha i ngah nadingin ah a hoih pen tawh Topa kilawm hi. A manlang pen tawh Topa kilawm hi. Halleluiah. Zakai sak in Topa dingin ah. Abraham a sepna, a piakkhiatna, nak cihtak lua, manlang lua, a hoih pen sem ahih manin ah, a sep ni mah thupha aw, maipha za pah hi. Awkhum za pah hi. Halleluiah. Pasian a pen maw ute naute, tu le tu hi ziau. Phek. Damdam ang hoih lel nu ci hi bang, cih bang hi lo. Misi nangawn tho, an nesak pah. Cinante damsak, mi cidam ngei bang suaksak pah. Damdam ang hoih toto in ci, an tawmtawm na pia uh cihte pawl siavuante dan hi lo. I Topa zia pen tu le tu hi. Halleluiah. A Zakai tawh kibang Zakai lo hi. A hun lap den tua Pasian a nei kha ihi hi. Halleluiah. Abraham in tua lampi, thupha lampi tawn ahih manin ah thupha a ngah ding mah a kilawm ahi hi. Thupha a ngah man a sem hi lo hi. Thupha a ngah man a piakhia hi lo hi. Thupha ngah lo ding ahih manin ah piakkhiatna lawp hi. Sepkhiatna lawp hi. Tua dingin ah ei thu-um mite Topan thang guan ngiat ta hen. Lawpna thang pia ngiat ta hen. Cihtakna thang pia ngiat ta hen. Halleluiah. A neu 8na simkhawm ni. Khat, nih, thum. Tua ciangin amah in bawngnawi thaukhal, bawngnawi le a minsa bawngsa la-in amaute mai-ah a lui hi. Amaute in a nek laitakin singnuai-ah amau kiangah amah a ding hi. Pasian maipha i ngah nadingin ah ute naute, tua lampi mah zui a, maipha ngah ding ding a kong gen mah bangin ah baih vet lo ding hi. A diakin ah ei Malaysia omte bang mate, i khasumte pen i deih khat, i duh khat ne leng beisuk ziau ding dante pawl ahi mate. Piakkhiat ding haksa mahmah ding. Ahi hangin ah i pawlpi mite i et ciangin ah piakkhiatna than mahmah ahihnate ko siate in mu hi uh. Tua pen ko ka hoihna man hi lo. Nong it man uh zong hi masa lo. Pasian na it man uh hi zaw ahih lam Topa nong phawksak mahmah hi. Pasian a itte in Pasian mite zong it pah lel hi. Pasian tate zong it zo pah hi. Tua ahih manin ah i thunget khawngte zong mate, Topa tua hong itsak in i cih sang, Topa nang kei hong it mahmah in ahih manin, nang nong it bangin ah nang hong it kiksak in. Mite zong it kiksak in. Mite zong, midangte zong it zosak in i cih ding kisam ahi hi. Tua hi kei leh mi khat a gina lo khat it ding pen ci le sa tawh baih lo hi. Ahi hangin ah Pasian kei hong it mahmah ahih manin ah bang hang ken amah it zo lo ding? Kei a gina lo nangawn Topan hong it hong hehpih ahih leh bang hang ken mi it zo lo ding, hehpih zo lo ding? Tua bekin itna hong neisak zo ding ahi. Tua pen Kha Siangtho gah nam khat ahi hi. Halleluiah. A neu 11na i et ciang bang kimu hiam cih leh, Pasian maipha i ngah ciangin ah eima i hoihna, eima i hihna Topan hong ngen lo hi. A neu 11na simkhawm ni. Tuni hun ngai manin ah damdam a, mate, a tangtang a kipaipih hi hang ei. Khat, nih, thum. Tu-in Abraham le Sarah teek uh a, a kum uh ham hi. Sarah a numei ngeina teng tawp ta hi ci. A hihna lian uh Lai Siangtho in pholaksak ci a gen, Ei zong i hihna a gina lote hi hang, ute naute. Maisak ding zong kilawm lote hi hang. Thupha sang ding zong kilawm lote hi hang. Sarah te mah bangin ah, Abraham te mah bangin ah a teek ta hi hang mate. Hanlam tawh kilawm hi hang. Thupha tawh kilawm nawn lo. Khanggui tawh zong kilawm nawn lo mate. Lamethuai nawn lo hi. A neu 12na simkhawm ni. Khat, nih, thum. Tua ahih ciangin Sarah mahmah nui-in, kei ka teek khin a, ka topa zong a teek khinin, tua bang hi thei nawn ding ahi hiam, a ci hi. Hih Sarah i muhzia, a kampauzia i et ciangin ah, mihing lam pan lamet bei mahmah ahihna, mihing lamah ding ahihna kimu hi. Bang hang hiam cihleh Pasian aw a zak loh nak sawt lua. Bang hang hiam cihleh Abraham a tupa Lot tawh mate kikhawlkhawl, Pasian in hopih thei lo, Pasian in thupha pia thei lo. A hiang a tupa Lot tawh hong kikhen ciangin ah Pasian aw hong za kik pan ahi ve. Pasian in hopih kik thei pan ahi ve. Tua mah bangin ah hih munah zong, ute naute, Abraham te, Sarah ten Pasian aw zak lo a sawt teh a muhna khempeuh negative view vive. Piang thei nawn kei inteh, en ve ko ka teek ta ve, en ve vua numei ngeina zong bei ta, en ve vua ci a mate. Ama hihna lianlian, a hihna takpi mah hi. A kiniamkhiat zong hi tuan kei. A hihna ngiat a pulak hi. Ute naute, ei zong i hihna mah, i thanemna mah om kha ding hi. Khasum 4000, 5000 ngah ding tawh zong kilawm kei kha mah ni, i pilna i siamna khong. Aina, hih bang puan hoih silh ding zong kilawm kei kha mah ni, ei hihna hi. Tua ahih manin ah tukum sunga mate, nisim Lai Siangtho simna sungah a tamzaw in at khin ding kilamen hi hang. Hih sunga i gelhte bang, ute naute, ei tha tawh i sep theih ding, i ngah zawh dingte ki-at hi lo hi. Upna tawh Pasian hong zawhpih ding, Pasian hong sepsak ding, Pasian hong piak theih dingte a ki-at ahi hi. Halleluiah. At nai lote in na at un. Na upte bek at in. Na up lohpi zong thu ngen lo ding na hih manin ah, na upte at in. Topa in hong zawhpih takpi ding hi. Abraham le Sarah zong a hihna lian, amah i thanemna lian teng mah. Bangci zen hiam cihleh Sarah in amah nui ci zen ahi ve, Pasian i prophecy kamciamna a zak teh. Piang thei kei ven cia cia nuihsan mawk hi. Ute naute, upna tawh i pulakte, upna tawh i gente, na up zawh kei leh na nuih zong za mai thei hi. Nung in ah hehnep hun bawlna zong gen khin ing. Jairus in ah a tanu a sih laitakin ah, sigal mite in numeinu si lo hi, ihmu hi ci-in ah Jesu in a gen laitakin ah mite in nuihsan hi. Bang hang, um lo lua cihna hi lel hi. Nuihsan ahih manin amau teng kinusia in ah a um Johan, Peter te mate, James te Jesu in a nu le pa tawh khan sungah tua Pasian vangliatna, maipha thawhkiknate a mu dingin ah tuamsap mawk hi. Na up kei leng kinusia ding hi. Na up kei leng kinawl khinkhin lel ding kha thu sungah. Kinawl khin cihte nang na pai lel lo, nang ngai kei ung ei cih dan nang kigen ding hi lo. Nang hiah dinkhawl na hih manin ah i lawmte na taitai ding, kunglam zuan ah na taitai ding cia. Eite hong kideih lo hi lo in ah, ei na tai lo hi cia hong kinusia kha hi zaw. Topa in hong hopih ngiat ta hen. En tua tel lo in ah, kei hong ki-it kei, kei hong kingai kei, kei hong kinusia khong sak a. Ei hong kinusia hi lo, ei na dinkhawl. Pawlkhatte dinkhawl bek hi lo, nungkik lai. Saupi khong na kik thei mate, na tuk thei lai, na lum depdap thei lai lam gei khongah. Tua lo dingin ah Topa in hong hopih ngiat ta hen. Hih munah ka thangah mahmahna bang ci hiam cih leh, Sarah in amah mah nangawn a hihna kei teek ta, numei ngeina bei ta, ci-a amah bek nangawn negative mate, a no le khana view a kimu bek hi lo in ah, a pasal a muhna nangawn negative view mawk hi. Pasian tawh kigamlat luat leh Pasian aw ahi, Pasian kammal hi Lai Siangtho khong i sim loh khong a sawt teh maw, nang bek thanem nawn lo ding. Na muhna khempeuh, ua pa zong gina kei inteh, ua nu zong tua ci inteh, amau zong tua ci inteh, na muhna nangawn, na kampau nangawn negative view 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 vive hong suak mawk ding. Bang hang? Pasian kammal tawh kigamla lua cihna hi, ute naute. Ei bek a thanem hi nawn lo. I muhna nangawn thanem mang ta. I kampau nangawn thanem mang ta. Tua ahih manin ah pawlkhatte kampaute i ngaihte negative mate, pian theih loh nading vive, thanem theih nading vive khawng a paute maw, thu ngetsak zaw in, heh kei in. Bang hang? Pasian aw a zak loh sawt ta. Pasian tawh a kikholh loh sawt lua ta. Pasian kammal a sim loh sawt lua ahih manin ah a kampau mahmah pan kilang, a gamtat mahmah pan kilang cihna hi lel hi. Tuate tungah heh ding lo a, thu ngetsak ding hi zaw hi. I Topa'n hopih ngiat ta hen. Ahi hangin ah Pasian maipha cih pen maw, ei ginat, ei hihna tawh Topa'n hong ngel lo hi ei. Ko teek lua ta, ko na zong sem zo nawn lo ding, khuamial le lum pahpah. Ahi zong mate, Abraham te nupa mah tua ci hi mawk ahi ve. Ko teek lua ta ci mawk hi ve. Piang thei nawn lo ding hi a ci ahi ve. Ahi hang Pasian in tua a chini, amau i chini tung in lo. Pasian min tawh a sepkhiatna, a piakkhiatna, a kiluina, Topa mai a kunnate, Topa'n tua lampi zui cih mu ahih manin ah, ama ngeina le a hihnate en lo in ah, Topa'n tu zawh kha kua teh tapa khat na nei ding hi ci ziau lel hi. Halleluiah. Tua bang maipha ngah ding Topa'n thu-um mite thupha hong pia ngiat ta hen. Ei chini hong ngel lo hi. Ei i background hong ngel lo hi. I laitan i pilna hong ngel lo hi. Kei cidam thei mahmah lo. Topa'n tuate gayuhsaih kei. Awlmawh kei, ute naute. Topa awlmawh bel nisima amah lamah i tai hiam? Amah lam i zuan hiam? Amah maipha a kung lamah i zuan hiam? Tua bek Topa'n sei un sa lel hi. I Topa lunglut pen i dangtakna hi. I lunggulhna ahi hi. I Topa'n hopih ngiat ta hen. A neu 13na bang kimu hiam cih leh, Pasian maipha Abraham le Sarah in hong zak ciangin ah, a neu 13 simkhawm ni. Khat, nih, thum. Topa in Abraham tungah, bang hangin Sarah nui-in, tu-in teek ta ka hi a, tu-in teek ka hih ciangin ta nei takpi ding ka hi hiam, a ci hi. Ok, hih munah Topa in Abraham tungah dotna nih dong ahi ve, question. Khatna, bang hang Sarah nui hiam ci. A nihna, bang hangin ah kei teek in ah ta nei takpi ding ka hiam ci, dotna nih dong hi. Ute naute, thu-um mite, Pasian maipha zong a hong paite, ei a thungenngente, ei a kikhawmkhawmte, upna tawh pulaklakte, bang hangin ah negative view pau ding? Bang hang negative view mate, up theih lohna, up loh theihna dingte gengen mawk ding hiam? Topa'n dotna, ahih kei leh hong kal ding thu ahi hi. Bang hangin ah Sarah nui? Bang hangin ah kei teek a ta nei lo ding ci? Bang hangin ah um a, upna tawh na pulaklak, na thungetnate, mi khat i aw khat tawh, ahih kei leh nang hihna khat tawh, aw, ahi mah ve mate, piangsam kei ven, cia cia, up lohnate pulak kei un, ute naute. I Topa septheihna, i Topa sepzawhnate Topa'n eite hong lak nuam hi zaw hi. Halleluiah. Topa'n Abraham tungah kal mawk ahi ve. Bang hang Sarah nui ci? Upna tawh i gengen thute, upna tawh i pulaklak thute mawk nuihsan kei in. Nuihsan cih teh awlmawh lo cihna hi lel hi. Awlmawh lo om kei in. Zahpihna cihna hi pah lel hi. Hong pia theipa zahpihna cihna hi. Muanlohna cihna hi. Tua bang a i nuntak ding Topa'n deih lo hi. Ahi hangin ah a up zawh loh hangin ah a lampi mah Abraham te na na tawn kha ahih manin ah Pasian in a maipha musak veve mawk hi. Halleluiah. Bang ci hiam cih leh a neu 14na simkhawm ni. Khat, nih, thum. Na khat peuhpeuh Topa adingin haksa lua ahi hiam? A kisehsa tu zawh kha kua ciangin nang kiangah kong pai kik ding a, Sarah in tapa khat nei ding hi, a ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei up zawh le up zawh loh hi lo a, Topa adingin ah ama maipha lampi ah a kung lam mah na zotzot leh na up zawh lohpi mah, aw Topa lungdam si e ci a, khitui tawh lungdam hong kokosak zaw ding hi. Halleluiah. Na up zawh nai kei phial le zong Pasian lampi a maipha mah tawn ding hi hang, ute naute. A lampi mah tawn phot ding hi hang. I biakinn lampi mah, i thungetna lampi mah, i Lai Siangtho simna lampi mah tawntawn lel in. Na up zawh loh hang, na up hun Topan hong musak veve ding ahi hi. A maipha hong musak veve ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan tua dingin ah eite thupha hong pia ngiat ta hen. Kumpinu Esther nuntakna zong kumpipa Ahasuerus kumpipa maipha bang hang mu hiam cih leh, Judah mite a minam bup in ah kithat ding ci-in ah a kici nia laitak Esther kumpinun lau pipi, dipkua pipi a kumpipa mai va pai in ah, kumpipa i bangci dia maipha, mate, a ciangkhut lapna a ngahna a hang bang hiam cih leh, ute naute, kumpipa tawh a kimuh ma sun le zan le ni thum sung an ne lo, tui dawn lo ci-a Esther laibu a lian 4na sungah na en le uh teh, sun tawh zan tawh an tang in ah thu ngen ci mawk hi. Bang hang kumpipa maipha mu hiam cih leh, kumpipa maipha muh nading Pasian tawh aman sun le zan ah an tang in ah maipha na zong ahih manin ah kumpipa maipha mu mawk hi. Amah bek suakta hi lo in ah a minam bup suakta mawk hi. A lampi tawn kha hi. Kei kumpinu hi lel ing e, ka mel zong hoih ang tel hi, hong it mahmah lel inteh ci-a pai leh kumpipa in a ciangkhut a kei a lan na khaito kei mawk leh thahna thuak mawk dih ven. Amah zong tua tel mawk, a hun lopi, kumpipa sap lohpi a kuamah kumpipa mai-ah pai thei lo hi. A hiang upna tawh an tang a, thu ngen a, Pasian maipha zong phot a, tua khit teh kumpipa mai-ah a pai teh Topa Pasian in Esther ompih ahih manin ah kumpipa maipha musak lel hi. Halleluiah. Nang zong tua maipha lampi na tot ding, thu ngen a, a kisap leh zong an na tang ding thupi hi. Halleluiah. Daniel zong bang hangin ah mi gam mi lei-ah kumpi dinmun dongin ah Topa lamto hiam cih leh, a haksat hun, humpinelkai kua sungah a kikhiat hun nangawn in ah humpinelkaite in petlum lo in ah tua kam sung pan Topan bang hang kem hiam cih leh, aman nisim hi Jerusalem lam ngai in ah ni khat in ah thum vei ta Pasian tungah thu ngen hi ci mawk hi. Ute naute, na thunget sima Pasian aw bel za kei kha mah ni. Pasian ompihna lawnna bel ngah kei kha mah ni. A hiang Pasian ompihna a tuam vilvel a bang hun a ngah ding hiam cih leh, na haksat hun teh tel ding hi teh. Na dam loh hun teh tel ding hi teh. Na beidong hun teh Topan a kilang in ah hong telsak ding hi. Halleluiah. Nungin a zong hih munah, mate, kum thak ni-in ah pumsian in teci pang hi. A beisa hun ah Pasian ompih lo maw, ompih lua, kem lua, vak lua hi. A hiangin ah a haksat hun, a lungkham hun, a lamet bei hun ah Pasian a ompih lam, a maipha a ngah lam a tuam vilvel a, a haksat hun ah thong sung pan Topan lak mawk hi. Topan hong ompih kei ci-in a cimtak kei in, dinkhawl kei in. Topa lam mah upna tawh ei thu-um mite nisima i tonpih ding nam thum in, khatna thu ngen ding hi hang, nihna Lai Siangtho sim ding hi hang, thumna Pasian mite tawh biakpiakna lui ngiat ding hi hang. Tua teng thum nong khah kei leh dawimangpa'n nang hong suthei vet lo ding hi. Nong khah peuhmah leh dawimangpa'n nang matnop hong sa mahmah lel ding hi. Topa'n hopih ngiat ta hen. Ka tawpna, worship te zong mateng kiging hen la, music te tawh. Bang gen nuam ka hiam cih leh, tua i gen Abraham bangin ah upna lampi, ahih kei leh maipha ngah theihna lampi tawn a, nisima kalsuan a, halleluiah, Topa adingin ah a hoih pente mah, a limci pente mah manlang takin, halleluiah, maikal ah kikhawm mai ning e. Maikal ah cia mate sot toto lua, Topa a ding ahih nak leh kipiakhia a, sem pah a. Halleluiah. Esther bangin ah a kisap leh minam bup suahtak nading, sihna pan hotkhiatna i ngah nadingin ah an zong i tang ding zong kisam thei a. Halleluiah. Daniel bangin ah Pasian aw nisim ah i zak lo hang, nisim ah Pasian maipha zong a thu i ngetnget nak leh i haksat hun ah Topan ama ompih lam hong kilangsak ding a. Halleluiah. Nungin ah siapan zong gen, Mary, Luka lian 1 neu 30na sungah a gen mah bangin ah, amah lam pan bel, mihing lam pan hi thei kei, piang thei kei, ci kha mah ding a, Topan, Mary aw, lau ken, nang pen thupha ngahnu hi teh ci. Halleluiah. Maipha ngahnu hi teh ci lel hi. Nang zong na nuntakna sungah leitung mit tawh, ci le sa tawh piang kei na cihte, i Topan, lunghimawh ken, lau ken, maipha ngahnu, maipha ngahpa na hi hong ci lel ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni i vekpi in ah dingkhawm in ah, i tawpna siapan hong khup hel la, Topa, nang kong um hi. Nang na sem thei hi Topa, ci-in ah i upna, i lametna, i Topa i muanna, i Topa maipha mah zong ding hi hang. Amah maipha hi, amah kung lam mah tai ding hi hang. Menna bei hun ciang i ngaihsutna a pan zo kei phial zaw. Topa nong sem ding lampi a om lo ciang, lampi thak Topa hong tawm thei hi. Ka um hi, ka Topa'n sem thei hi, tampi sem khin hi, hong sem lai ding hi. Ka um hi, ka Topa'n sem thei hi, na lamdang sem thei hi, kei tung hong sem hi, tunin ka um hi. Oh, tunin ka um hi. A hun hong tung leh bangmah in dal zo kei, a gelh le a gen bangin piang lo hi. Sep la nei lo hi, a ut bang sem thei hi. A kul le zong ni le kha zong khuasak hi. Ka um hi, Topa sem thei hi, tampi sem khin hi, hong sem lai ding hi. Ka um hi, ka Topa sem thei hi, na lamdang sem thei hi, kei tung hong sem hi, tunin ka um hi. Oh, tunin ka um hi. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Om nai lote, upna tawh sa, a om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Amen, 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 amen. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, Ka Topa sem den hi. Na lamdang sem den hi. Kei tung hong sem hi. Tunin ka mu hi. Oh, oh. Tunin ka mu hi. Tua i Topa khut beng na bek khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Aman piangsak thei hi. A om lo tak pan omsak thei hi. A tawmno ciang aman pungsak thei hi. Roma lian 10 a neu 17na sungah upna pen zakna pan a hong piang ding ci hi. Tuni nong pai lamah om nai lo, a om lote a omsak Pasian in na lungtang sungah upna piangsak ta hen. Amen. Pasian kammal za na hih manin a piang nai lote a piangsak thei, pian ngei kanin a na a sem thei i Topa kammalte za khinta na hih manin na pai lam le na ciah lam Topan kilamdangsak ta hen. Amen. A om nai lo upna nangma lungtang sungah Topan guang ta hen. Amen. Na innkuan a dingin, na masuan a dingin upna sungah i pupi Abraham suan le khakte hi hang. Abraham tungah zong piang thei le ute naute, nang tungah zong kei tungah zong Topan piangsak ding hi. Amen. Tuni i Lai Siangtho sim Sia Thangta tungtawnin tang 10 le tang 5na hi-in Abraham bang munah nang kikoih in ci-in ken note ka na la hi. A zi up lohna zong Abraham za tektek hi. Pasian in a zi a mawhsakna zong Abraham za hi. Ahi hang leitung lam pana a zak awte hangin Pasian a upna man khiam lo hi. Halleluiah. Amen. Nambat 1 panin 15 ka gualsuk a, Abraham munah kei ka kikoih a, thanem theih nading nak tam sam ei. Up loh nading nak tam sam ei. Ahi zongin amah manlang takin tai hi. Halleluiah. Amen. A zi kiangah na bawl mengmeng, a nasempa kiangah na bawl mengmeng. Halleluiah. Amen. Na innkuan sungah nang upna adingin Topan galhang ding hong deih leh, na innkuanpihte ah na upna khiam ngei vet kei in. Halleluiah. Amen. Na innkuanpihte ah na upna khiam kei in. Na nasempan, Abraham nasempan Abraham upna hangin a sep kul mawk hi. Sawl ahih manin manlang takin a na huan samsam kul hi. Gan a gawh kul hi, sa puah kul hi. Abraham sep bel maw, a minsa vantung mite mai-ah lui hi. Halleluiah. Na upna khiam kei in. Faith come by hearing ci hi na, Roma lian 10 a neu 17. Pasian kammal Bible study ah za hanga, sermon ah za hanga, phatna biakpiakna sungah Topa in rhema ahi, logos ahi lo, ama kiang pana hong tunsak ngiat zong a tua mah za laite hi hang. Halleluiah. Sia Thangta sermon sungsungin nang tawh zong rhema honpi a Topa in hong kisak ding hi lai hi. Um in, halleluiah. Amen. Pasian vangliatna mu ding hi teh. Topa in mal khat i mah thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Topa lungdam ung. The year of God's favor. 2025, 26. Nangma maipha ngah kum. Na tapa Jesu hangin kote maipha hong pia khin zo na hih man na tungah lungdamna hong ko ung. Hih maipha nisim ka nuntakna uh ah muh theih lawn theih hong suak nadingin, ka kalsuanna ka paina lampi uh ah upna lo tawh kingah lo ding ahih manin, mimal khat kim ka upna uh nisimin hong khangsak ta in. Tuni-a ka zak uh om mah bang, Abraham mah bang ka upna uh bangin ah gamtatna in a zuih upna nisimin hong nei densak ta in. Halleluiah. Nangma seh hun a cin tak ciang a nui kha Sarah nangawn in ah tapa muang, tapa hoih mahmah a muh veve mah bangin, tuni innkuan khat adingin Abraham, minam khat adingin Abraham a thupit mahmah bangin, upna sungah galhang na tate ka vekpi in hi ung. Kiptak khotakin na kammal pomin, na sep theihnate pomin, ko hihna ki-en loin nang sep theihna a muang den na tate hong hisak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang hi tawntung ta hen. Ka Topa Jesu min suangin lungdam kong hehpihna phatin, nang hong bia in na maipha kong zong khawm uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen, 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 amen. Nakpi tak lungdam hang ei guai, hehpihna tawmcik na ngak pak lo. Hih lai mun a mangngilh khat nei pak hangin maw. I thupha sim ding khat om in ah. A hangin a Pasian maipha ngah kum ahih ciang a, a neu pente nangawn i sim le hong kibehlaplap ding hi. Halleluiah. Hih pen etsakna hi ei, etsakna maw. Na thupha ngahte Topan gualzawhna hong piak tak ciang, a dang teng koi a om hiam Topan ci thei zel lai ve maw. Topa hih hangin lungdam ing ci-in a teci na pang zel in. A kimawl kha teng hehpih tan paisuk pak vo, kimawl kha. Rolawmte pawl, Dosuangte pawl, kua tengteng na hi ua. Tuni a kikhawm kha teng pulpit kong siksak ngiat ding. Khut beng na tawh na muak ziahziah vo guai. Amen, amen. Kimawlna tual bek a Topa nong ompih lo. Tua tak ciang amah zong lim hi ei maw. Hong paisuk, hong paisuk. Gualzawhna hong pia Pasian kiang pekpek lungdam kohna. Hong paisun teci khat hong pangpang ning ei. Doctor Chris, Pastor Chris, na thei teng khut lamsin vua leh. Nigeria te, nakpi tak lungdam, ken pakta mahmah ka hi ve. Tu zingsang ken teci panna sim kha ka hi ve, sumpi tawh. Taisa ka nek laitak un. Hong pai, hong pai lai, hong hiak. Teci khat pangpang ning maw, hehpih tan na ciah nai kei vo, na khawl lai vo, na khawl lai vo. Topan hopih ding hi ei. Na upna na kalsuan takpi pihna ding le maw. Doctor Chris i cih pen Nigeria te a dingin mi manpha mahmah khat hi. College sangte hongin, zato innte lamin, sangkah zo lote college kahsakin, kibawl zo lote zato inn ah omsakin, Nigeria gam buppi a ding thupha suak hi. TB Joshua le amah pen a bawlung suite nangawn uh prophet a piu zelte hi. World Cup khawng a lut le a lut loh ding khawng uh. TB Nigeria gama Pastor Chris i biakinn ah kha guk a sem khin khat tu laitakin ah USA Galaxy club sungah bawlung kimawl kha sung tampi tak sang. Aman a teci panna second year i ka man tak ciangin ah ka bawlung sui ka khawl hi ci. Ina, na ngaihsak kei deuh vo, music tawmcik kha dik maw. Second year i ka sui tak khit, second year i ka kah lai-in bawlung ka sui hi ci. Ka man ciang bawlung sui ka khawl hi ci. Ka nu ka pate support nuam ka hih manin ci, Pastor Chris kiangah nasep ka zong a, mi 30 in ah a kibang ka sem uh a ci. Ka gen nop in hih bawlung suite pen biakna pualam tun pahpah lo ding hi hang. Ei kamtuam pau, ei lam dei, ei dian dei bek thupisak kei ni, ute naute. Topan zat nopna nei hi. Halleluiah. I mai-a paite i etteh ding om ahih mana hong gen hing. Doctor Chris te tangthu hoih tak na kan un. Doctor TB Joshua te tangthu hoih tak na kan un. A gam buppi uh World Cup sui dingte khong thu ngetsakin a support zote ciang din Topan pastor khat ei hang lamto mawk uh hi. President ten zahtak uh hi. A gam kumpite hong zahtak uh hi. Hihte khutdawh dongdong pastor te cih bang amau mu lo uh hi. I gam a din na lianpi a semte hi ci-in amau mu uh hi. Halleluiah. Tua tak ciang tua khaici tunin amaute a dingsak hi hang. Tua lai munah amau Rhapsody ci-in ah khasial in ah a hawmkhiat den uh lungdamna thu lai-atte a hawm den mi 30 khasum pia ngiat uh hi. Tuate lakah Victor a kici khat zong pa in ah citaktakin kha guk sung tua laite ka hawm a ci. Gospel tract i cihte hi. DJMC te khawng in a hawm ziahziahte uh hi. Lungdamna thu kigen ding kikhawm un ci-in a gen lo napi-in a hawm ziahziah, a hawm ding nangawn amau khasum pia hi ta zen hi. Tua lakah kha guk sung ka kihel a ci. Tua khit tak ciangin a bawlung suih ka pan kik a, Pastor Chris mi na gensiat hangin ken tel cih taka tel ing. Na hoih tampi tak semin TV sungah a na hoih sep tawh kigensak ngei kei ci. Media sungah kigensak ngei kei. Ahi hang ken kha guk sung ka sep ahih manin tel cih takin tel ing. Tun kei pen bawlung tungtawn Topan USA pan sum a lomlom ngahsak ahih manin Huam Ministry ka support hi ci ngiat hi. Halleluiah. Tu laitak zong sui lai maw. Tua hi tak cianga i thungetnate khawng Topan hong tangtungsak takpi a leh, hih khawng munah i pulaklakte Topan hun khat tak ciang i tangvalte, i tanote leitung buppi muhna TV sungah kilangsak dinga. Halleluiah. Ka tapa tungah teci ka pan pen i vekpi tungah teci hong pang hi ngei. Tu zingsang puri ka nek kawmin ka tapa lak ngiat hi ngei, tua thu pen maw. Lak ngiat hi, a mi lak hi ngei. Pasian nasemte lak hi ngei. Tua ahih manin hih lai munah hong paite, Dosuangte, Pu Gureng tawh kitak ciang tuang mate. Amau teng bang, tuang bang club khua zong kimawl zel hi inah. Zomi League ah zong pawlpi tuamtuam kiawmkhopna zong Topa in lawhcinna hong pia. Tutung amau hih a kuanna uh pen Full Gospel pawlpite inah worship team te a dingin music update a dingin ah fundraising bawl uh a. Tua lai munah en zong inn lam panah hong pai lai khat hong tung nak le lai kihongin biakinn lam nading hong hun a ci khempeuh Topa thupha tawh tam i piak zawh bel a tuam cin i guak suaksak om lo hi. Huh den panpih den hi hang. Kua pawl kua pawl ci loin upate siate in lai kitun huh den hi hang. Tua mah bangin Malaysia pawlpi tuamtuam omte lakah i huh theih i kipanpih theihna pen hi ci-in ah amau hong vaihawm uh tak ciangin ah ei zong game fee 300 pia in tua tawh i kimawlsiamte Pa Thang Pu makaisak in ah va kihelsak hi hang. Topa Pasian Full Gospel te zong hih tungtawn a ngah uh sum le paite worship update nate biakpiakna lui tak ciangin ah Topan natnate damsak ta hen. Khazih gam zai nading hi ta hen. Halleluiah. Khut beng khawm ziazia ni. Halleluiah, halleluiah. I fuse kawtte ah zong Topa phatna khong kiza zelzel le lunggulh huai mahmah hi. Halleluiah. Tua ahih manin hih lai munah Dosuangte, amah a vekpi un Turengte, Tuangte, Pa Thang Pute, tuni a kihel thei lo ka satama player khempeuh zong i pawlpi a ding man a kalsuan hi a, contribution a pia uh hi. Tua ahih manin amau zong kipuasia het lo a, halleluiah. Topa ding a pawlpi a ding Khazih a ding a mapannate uh ah Topan thupha pia ding hi. Amen. Tua ahih manin amau zong kei futsal bawlung suisui khat hi lel nge ci lo in ah, a ut uh le zatep kun zane bia dawn cihte peuhmah a om lo nading tunin pulpit ah diangsak ngiat hi hang. Halleluiah. Kei pen Pasian min tawh ka siamna Topa hong piak hi. Topa minthan nading. Halleluiah. Khazih gam zai nading ci ngiat in ah amau zong a kithupi sim ngiat theih nading un ah tuni ei teng in zong ding liangin mah in ah a na ngak hi hang a mate. Khutbetna nasia takin khat vei pia ni ai le guai. Amau champion hong ngah uh in ah maw, hong tunpih in ah tua biakinn ah khat vei lungdamna ko khin hang a, tuni a ko kik hi hang. In ah Pasian mite aw, thupha ngah ton ci inla, na khut hong zal unla, kimawl a uh khempeuh futsal kuan, tuni a hong tung lo tampi tak futsal kuan a kimu den ahi ve maw. Khat vei thupha pia khawm ni, khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ton. Khat vei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ton. Khat vei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta. Tua ahih manin announcement khat nei pak ning ei. Pawlpi min tawh zong, Pasian min tawh zong in ah i community te in ah futsal hong bawlsial in ah, ei pai man kei zongin, hia Pa Thang Pute, Pa David Kimte zong in ah i sport makaite na makai zel ding uh a maw. Tua lai munah ei zong kihel zel ding hang a, Pasian na a kiu khat pan a i sepna hi. Tua lai man nungak tangvalte zong ei pa luang na om den, na pai den ahih man, tua munah ei i pawlpite zong pai ci inla, na kikaikhawm lingling unla, midangte tawh na kithuah in ah Topa minthangsak khawm ding hi a. Halleluiah. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam kohna nei ning aw. Topa lungdam ung hih The Year of God's Favor, nangma maipha ngah kum ci-in ah ka koihnate sung uah muh theih dingin ah Topa nong piak thupha hi ci-in ah ka sim uh hi. Na tungah lungdamna kong ko uh hi. A gim a tawl a kimawl a makai mimal khat kim thupha hong piaksak ta in. Bek ta a vaihawm pawlpite zong hih hangin ah Topa na minthanna, na gamzaina, nang a dingin a ministry a tangzai semsemna hi ta hen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh na hi ta hen ci-in ah ka Topa Jesu min suangin lungdam kong hehpihna phatin thu kong ngen uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Kimawlte khutbetna pia ni ei, lungdam mahmah ei leh. Niangtui dawn lo in kuamah na ciah kei vo leh, nakpi tak lungdam. Lungdam hang ei. Man khat vei kizaih dia leh. Sia teng pai vo, man khat vei kizaihpih ni ei.